Patrik heiti ég og þeir að hlusta hlaðarpið Tveir Fellas. Herru, góðan bæsum daginn og verðu velkomin í glænýjan þátt og í dag erum við geðveikan gest, Patrik eða Pretty Boy Choco. Já. Yes. En er það satt ekki svolítið miskilningu sent, út af laginu bara? Varstu ekki byrja að kalla þig bara Pretty Boy Choco út af laginu eða varstu þekktu fyrir það? Nei, það var bara þetta læginn, sko, já. Það var bara en að, já, einmitt, og það einmitt, ég kallar eiginlega bara Pretty Boy Choco í dag, sko. Já, já. En, þú veist. En artist nefnitt á Spotify, ja, Patrik, ekki? Já, það er það, sko. Já. En ég, kannski, ég deyr það út, það Pretty Boy Choco, eða ekki meir úr tónlist, þegar þannig að ég er ekki einhvern veginn að fara að skipta þessu. Ekki nei. Fínt að vera með eitthvað svona double alias. Þú bara með fullt af svona... svona twin eða svona þetta er svona M&M með Slim Shady og já, M&M og þetta er svona einmitt þannig En hvenær ákvæðastu bara herri ég ætla bara að henda í þetta og vera tónlistamaður er það bara ég held ég lasi eitthvað að fyrir tveimur árum byrjar að gera tónlist ekki nei það var bara hérna í fyrra já bara í fyrra já, já það okay. var í fyrra það var svona þá ég hætti að drekka og var svona eitthvað ég þarf að fara að gera eitthvað sko eitthvað svona eitthvað skapandi mig langa að gera eitthvað skapandi eða eitthvað skilur já. Var fyrst að hugsa um eitthvað að fara Við erum með fatamerki eða eitthvað en svo og mér langa, þú veist, ég hef alltaf verið að þú veist, ég svona kann get glamra á gítar, ég hef samið lög svona gerin tína, ég samið nokkur lög bara gítar en eitthvað, þú veist, ég einhverju ástafsorg eða eitthvað svona kjafta eða eitthvað, þú veist, eitthvað algjörð, einhverju þrá ekki bulli, sko. Þannig að vinur minn, hérna, Luigi og Saman Ego, þeir, hérna, ég var ekki alltaf ítta á um hvað hef ekki farið upp í stúdíu, og svo var látið verða það í síðast sumar, fyrir mig upp í stúdíu eitthvað saman og ég var bara svona húkt eftir það. Já. Búin að vera bara svona... Fyrir smá svona vími? Já, bara svona, þú veist, þetta, ég er svona ykt típa, ég er svona, ég fæ þrá ekki svona, þú veist, byrjaði gólfi, þá fæ svona þrá ekki fyrir gólfi og verið að vera bestur og verið að vera bara eitthvað geðugur í gólfi og... Já, já. Veist, sem getur verið gott og líka slæmt sko. Það er með svolítið svona kemnisköp já svona þú fer inn í eitthvað og viltu vera bestur já ég bara svona rosalega miklar óraunhæfra kröfur að sjálfa mig sko. Já. Það er já, bæði gott og slæmt já, já og þú veist eins og í gólfinu ég er svona með svona líðir bara svona ég núna að vera núna eitthvað að reyna að spila gólf eða svona svolítið mikið að gera á mér og ég svona að reyna að spila gólf með og svona, ég er svona ekki að ná að njóta sko, því ég er bara, þú veist, í ykkur svona í ykkur svona þrá ekki, bara svona, ég verða fyrir gólf já. Ekki ekki með langar í gólf ég verða fyrir gólf, ég verða fyrir gólf, til að vera betri já, eitthvað svona þannig, og ég bara svona og ég er smá bara svona, þú veist ég fór í gólf síðast að föstu daginn og ég fekk bara svona braut kilvuna mína þess að ég er alltaf brjóta, ég mun að brjóta tvær kilur í sem sko. Bara rage, sko þetta er svo þú í frisbíinu Óli, við erum í frisbíkul, Óli bombar alltaf þessu sinni bara að geta já, þetta er, það er eitthvað samt er ég alltaf eitthvað svona veist, við erum svona golfgrúpa, sko og ég vann, í fyrra vann ég reiðasti golfarinn svona velnum og ég fór inn í þetta sumar bara að reyna að vera eitthvað senna ráði bara hey, ok, við ætlum bara að hafa gaman fyrir mér það til að hafa gaman alltaf svona, veist, og var svona það gekk vel í byrjun sumars svo er ekkert bara að ganga alltaf við gólfinu þannig ég byrjar að brjóta kylfur aftur og ég ekkert megin bara svona þannig að ég er svona þú veist, núna í þessar vikuna er ég búin að segja þetta hættur í gólfi já, okay. Okay. En þú veist, ég er bara að reyna að finna gleðin aftur sko. Já, ég veldi líka bara að byrja óskar til hamingju með hann að Íslandsmetið já, takk fyrir það er þetta ekki komið upp í núna, þetta er hann að skína lagið já. Það komið núna 100 og hvað já, komið, ég var að checka það checkum að það, ég sá varst að posta story maður var ekki Daniel núna með þetta með hann að beef þannig að eða vilja beef jú, þú veist, það, ég er ekki alveg þetta er eitthvað svona, það komið 180 shit hérna place, tveim sólaringum já, ég held að Daniel hafa verið með metið og undan því var aldrei að bíja já, eitthvað svona en jólunum, talan dagan, þú veist, er þetta eins og Kale og einhvað Það var þeir ekki náðu þessu er þetta íslenska hlustanir? Nei, þetta er bara yfirallt bara þetta er yfirallt, já Þannig Kale og einhver svona bönd hafa ekki topað þetta? Nei Nei, ok ah, shit, það er vel gert Já Það er crazy Það er geggja Ég held það Ég segi það bara Já, að hljóma meira nett Já, segi það bara Ég held það, já Ég, nokkuð veist Mætti ég lækka hans megin bara fyrir shotið Hvað er, svona Já, bara aðeins meira, sérst í þetta fallið andlit Beautiful, gegja Svona? Já, nei, þetta er bara gegja Já, að það er annars sem ekki inn fyrir andlit Já, já, já Það er snillt En hvernig kemur þetta lag til, þú veist, skínarlagið Þú aðra með Luigi Já, þú veist,
það er mjög fyndin saga sko. Luigi er alveg veist, hann er svona keppnismaður eins og ég svona, mm-hmm. veist, hann er mjög stór og erfur karakter okay. og hérna og þú veist við vorum eins og veist, við gerum þetta hita klúbnum lag saman Já. Og það var svona þú veist þar byrjaði þetta þá var ég samt bara búin að gera húkin eða þú veist þetta segja þetta hita klúbnum hún að þá var ég bara búin að syngja það er hita klúbnum finna húkin og ég þú veist við fyrirum alltaf að borða saman í hátteginu á hérna strákunir og ég hefði þú er að þetta ég er með hérna lag hérna fyrir þig hann er ekki hann ég er í fótbolta og hann finnur hann þetta lag og hann er hann byrjar þetta bara strax skilur hann er bara svona ég finna bara strax þessi orka í honum inn í stúdíó hann er bara svona hann er svona með frekju og yfirgang og nei hann er bara svona hann vill bara vera á mæknum og vill bara með mikið af hugmyndum og bara hann er geggjaður að þú veist búið til melodíur og skapa Já. Búið til lög sko mm-hmm. og svo hérna þú veist já, gerum við þetta hýta klubnum láði það var svona, ok, það er alveg tensjón hérna með loga í stúdíónu sko en allt í góð, svo förum við og ætlum bara að gera svona skapa laga saman bara nýtt og við vunum tveir saman í stúdíó með Ingimar prodúsernum okkar og þú veist, við erum bara að reyna að skapa laga frá byrjunum það er svona, þú veist, finnum þetta beat nei, prýmum þetta og Logi er bara svona þú veist, hann það er bara eitt mic og hann er bara svona einhvern veginn alltaf bara svona á micnum hann er bara svona veist, hann, og ég leifu honum alltaf bara að vera bara, þú veist, reyna að gera sitt og veist, ég býr bara þólmaður og er bara að símónum eitthvað og kannski komið minn einn og einn punkt sko. Og svo kannski, svo ég komið tíma mig þú veist, ég kannski bara svona veist, það er hans að loka í honum og bara svona heyra bítið og svona nematsna, og hann alltaf bara bítu, heyrðu, nei Patti, byrju, leið mér aðeins, ég var svona, ok, því að nýbyrja er þannig aðeins, skilur. My time núna. Maður þess aðeins, my time, sko, og svo bara svona, ok, og þú veist, svo end, og þú veist, og hann ekkert með, í ykkur svona, í kaðu, svona, er komið inn þessi lína, þannig að haldi ég áfram skína, en þú veist, ég ekkert með, er ekkert involverar í progressi, því Logi er bara mæknum, og er svona, ég sé bara svona eitthvað húsgögn, því, þú veist, hann tekum alltaf að mæknum, og ég er svona komin bara í svona hálfgera fílu já, svona, og þeir eru eitthvað svona bara að væpa þetta, ertu ekki að fílu þetta? Ég er svona, nei nei, ég er ekki með eina lína Logi er bara, þú veist, Logi er bara hann laufið mér ekkert að gera og ég er alveg komin þennan sko, já, okay. bara svona keppniskapið og allt þetta sko. Þau bara, Patti, hérna gerum eitthvað nýtt og þetta sesjón eitthvað er bara svona, þú veist, það er bara svona ég og Logi tölum sig ekki við í vika við ferum eitthvað að rífast bara og okay. Já, þú veist, eitthvað svona og svo bara löngu setna þá er hérna þá er hann og Logi og Ingimar hérna, þá hvort þessi að klára hita á klubnum eða eitthvað veist, og, það er bara ekki hægt að hafa okkur saman herbygginu sko, þeir eru bara að taka different sessions, sko, það er ekki hægt að hafa okkur saman og hann er hérna að taka hita á klubnum og eitthvað og þeir gera eitthvað meira nýtt og svo kem ég aftur upp í stúdíu daginn eftir og hvað sýnir mig hvað það var að gera næsta, þetta er ekki spes svo sé ég eitthvað fælan með skína hvað var þetta þur, ja. Hvað ráma ég þetta og hann er bara eitthvað svona haldi hann að skína, heyri ég bara þetta ég bara þetta er banger sko bara, veist, og þá bara, þú veist, förum við aftur og gerum laga saman en, veist, við erum aðeins svona búin að læra mikið inn á einhvern annan ég og Logi er náttúrulega að æfa fótbolta saman lengi og þekkt eitt lengi og bara svona, þú veist en þetta er góður sko, við getum unni saman í dag Já. En þetta er ekki auðvelt sko. Er þetta ekki samt líka bara, þú veist, þeir eru kannski öðru sér tónlistamenn, eða þú veist bara svona, þú veist, þú er með þínar hugmyndir um tónlist Já. Og hann er með sína, það er svolítið erfitt að þetta bara eins og einhver kritikar þitt þína vinnur, skilu við, maður tekur allt svona bara, gaur, þú veist. Já, en þú veist, ég er ekkit að, þú veist, segja neitt við hann sko, Nei. Þegar hann er á mæknum sko, Já. Þá er ég bara eitthvað bara do your thing, skilur við, og þú veist, svo kannski kemur mig okkar punkta eftir á eitthvað, en hann er svona gæi, þú veist, hann er svona gæði sem fær instant hugmyndi bara strax og bara verður að framkafa hann, ég meira svona, ég þarf að loka augunum, ég þarf svona aðeins að koma inn í zónið og bara svona, einhvern veginn bara svona loka eins og engin sinni í herbygginu og ég heyri bara eitthvað og þá kemur bara eitthvað þvælátu mér sem er góð sko. Já. Og Logi er svolítið svona eitthvað svona áriti hérna og ég svona, Logi, ég þarf, þú veist, ég vinnur þetta ekki alveg eins og þú sko, veist, hann meinar svona, þú veist, dritar út melodínu bara svona, og bara svona kemur endalega smeldir, menn ég svona, þú veist, gera svona eitthvað, þú eru að vera í sónun pretty boy choco, þú veist, eitthvað svona, þú veist, það er svona
svona helsti munurinn á mér og Loja, svona ég kannski kem með eitthvað svona stikkól, eitthvað svona einhverja frasa með að Logi er svona geði okkur að búa til svona melodískara svona línur og við svona semjum texta svolítið svona eftir það meðan ég svona kemur svona meira orðin strax sko. Já, en þetta, þessi heimar voru svolítið svona klassast sko. Hvað finnst þér erfiðast við að búa tónlist? Eða svona hvað finnst þér svona mest challenging hlutum við það? Að hvort lagi sé gott eða ekki sko. Já, bara að reyna að finna það. Að hvort að sé, þú veist, að maður er svo verður svo investið í lögunum og er búist, þú veist, eins og lagi þannig að lag á PPT í pínu heitir Búin að gleyma þér, það er svona lag sem kannski ekki teka, það er ekki svona þessi bangers eða er ekki nóg, og það er svona það lag bara svona fór í viðst, fór svo langt niður the rabbit hole. Já. Og bara svona ofpældu mér unni læð bara eitthvað, þú veist, en, og ég var komið bara á þann tímpunkt bara ég var farin að hata læð, en þú veist, ég vildi samt hafa þenni á plötuna þegar mér þótti væntum þetta laga, ég man eftir einhvern tíma sem ég fannst þetta gott lag, en ég var komið smá bara svona veist, okay. Já, ég komið bara svona, þú veist, við vorum bara en við gerum þetta svona, en við gerum þetta svona, en við gerum svona breyta þessu, og ég var svona bara svona er, bara, höfum þetta bara svona og ég ætla að hafa þannig á plötunni og svo, ég get ekki hlusta á það. Já. Og það er svona erfið að svona kommitta við lagið bara að fara alla leið með það. Já. Þú veist, bara svona, þú veist, að þetta er svo ógislega, veist, ég veit að fólk heldur örglega að sé eitthvað mjög auðvelt að búa til tónlist eða eitthvað, þú veist, bara eitthvað að sé eitthvað bara autotune á og þú bara hérna, gerir þetta bara svona og þú veist, þetta er bara, ég get alveg komin, þegar mér er greitt að segja eitthvað, ég get alveg farin upp í stúdíu og með autotune og bara gert lag, ég bara, já, kottu. Ég heyri þetta einmitt mjög oft að þú veist að maður fær ógjöfðin lögunum sinnum svo þetta er svona hvílaði smá stund svo þetta koma aftur inn í að svona ferskur til að einmitt sitja út. Já, algjörlega hann að þú veist já, einmitt og svo bara svona þú veist svo að maður svo með einhverja jáminni kringu sig og einhver sem segir þetta en maður verður einhvern menn bara svona og það sem ég reyna að gera bara svona herri, ég fílaði þetta lag á einhverjum tímúti ég var eitthvað það væri maður bara svona einhvern veginn að bara, þú veist, þau dert alltaf að reyna að gera besta lagið upp í stúdíó, ég skilur, en þú veist, að þú fíla lagið, þá er eitthvað annar að fara að fíla, þannig að það er svona að gera þetta fyrir sjálfa, líka, ekki bara fyrir views algjörlega, sko, algjörlega, þannig að til að vera tónlist, eða til að vera listamaður. Og svo finnst maður alltaf skemmtilegustu lögin sem svona eru ekki mestu hittarinn, eitthvað svona, einhver biðum um að taka eitthvað lag sem eitthvað eitt margir vita hvað er ég bara, þú fílar þetta mann. Já, ég er að segja það sko. Þurftur ekki að draga samt eitthvað að loga aftur inn og hann ekki búin að vera eitthvað í pásu lengi? Jú, þú veist, hann er í rauninni ekkit í tónlist, þú veist, hann er eins og sé, veist, ég er bara búin að sjá allt promotionið og ég er að taka giggin og eitthvað, hann bara í rauninni eina sem hann hefur gert er að koma tvis og þrisar upp í stúdíó og bara klára lagið, þannig að annars er hann bara í fótbolta og bara hann segir þessi fyrir fókus, fórði hann aðdurnum hann sko í fótballstæðu já, já, ok, í hvað leiður hann? Hann er í Víking, ok. Víking. Eru þeir góðir núna, ég veit ekki til þeir eru góðir sko. Já, þeir eru mjög góðir sko. Þeir eru mjög góðir núna, já. Ég er að vinna svolítið með myndatökur sko, það heyrir maður allt svona maður bara, ó já, þeir eru góðir sko. Þeir eru að fara út til Evrópu alltaf að kepa sko. Ok, en hefur lent oft í að lenda í svona fílum, er það, í uppi stúdíói? Já, bara yfir hugum. Við aðra tónlistamenn þá. Ja, nei, þetta er bara eitthvað svona, þú veist, þetta var bara eitthvað... Bara gólfið og... Já, ég... Eitthvað að ræna á mæknum. Já, nei, þú veist, þetta var bara eitthvað... Þetta er eitthvað sem mér myndi bara gerast á milli mín og loga, held ég, sko. Já. Þetta er eitthvað aðri tónlistamenn, þú veist, ég var alveg farið með tónlistamenn upp stúdíó og þá, þú veist, þetta er bara, þú veist, ég og Logi erum líka góði vinnir og það er svona já, ekki meginn þá stígum maður svo miklu meira yfir ykkur boundary skilur og maður veit líka hvað takkar eru já, og þá reynir maður ít að ég þekki þetta með bestu vinnum það var svona, ég veit að það með pyrraði og ég ætla að fá ekki ít að þetta hann er að þú veist, nei, þetta hefur bara gerst bara með Loga en þetta er bara fyndið, þetta er góð sá þessu lagi, það var svona lafa til sko. En varstu með eitthvað markmið bara ég ætla bara að vera á tofnum bara núna, já, þú veist, ég var bara alltaf búin að manifesta og segja, þú veist, við fólk árni og gefum tónlist og var farin að gigga í partíum bara eitthvað, gigga frítt þú veist, með eitthvað óutgefið lög og bara og þú veist farin að syngja bara Pretty Boy Choco og án að koma út í einhverjum partíum, bara eitthvað bara frítt og ég var bara að segja alltaf já, ég er að fara að popsa þarna, okay. Þér er að popsa þarna þú veist, það var bara að manifesta þetta endalist og segja bara, þú veist, ég ætla að popsa þarna
svo bara varstu pósti. Svo var ég pósti. Hann er crazy. En þannig átt að gera þetta, sko. Þú veist, átt einmitt að segja, þú veist, þú átt að trúa því að þú verði það, annars myndi ekki náði, sko. Eða skrifa hann yfir annarkost. Og bara einmitt, bara ég var bara, þú veist, manifest þetta í heiminn og bara tróða mér upp á svið, þú veist, ég tróða mér upp á svið með Daniel, ég reyndi að, þú veist, fá okkur MS-balli og tek lagið og er að heyri tónlistamönnum sem ég kannast við, þú veist, bara hey, má ég koma inn í settið og taka lagið og stundum segði já og stundum segði nei, skiljum. En þú veist, svo var ég bara eitthvað, hringja í útastöðar og bara, herri, ég er að fara að mæta hérna og ég er að fara að gera þetta og, þú veist, herri, ég ætli Gísla Marteinn, ég hafði samt í Gísla Marteinn og þú veist, bara eitthvað, herri, ég komið þáttiðinn og og Var svo, það allt áður en þú gafst út laga? Nei, ég skilur bara, það svona, eftir, þú veist, þetta bara eftir að það bara, skilur bara svona, þú veist, bara komur framfæri, svona. Komur framfæri, skilur, eins og meina, ég gefið þetta Pretty Boy Chocolate, þú veist, það var ekkit eitthvað búin að meika það, ég bara halda áfram að grænda, skilur bara. Maður heyrði þetta sem út allt, sko, það var alveg mest að, þetta var líka svolítið á TikTok, það sem er alveg mikið, sko. Já. Það skilur mikið á TikTok-vídeum þetta, eitthvað. Ég gerir mikið á TikTok-vídeum þetta, já. Já, líka bara aðrir, þess að maður heyrði þetta sandengur alls það, sko. Já, já, þetta Pretty Boy Choco dæmi, eitthvað meginn, var eitthvað meginn svona eitthvað, það var eitthvað sem eitthvað kultúr eitthvað, þú veist, allt innum fólk að tala Pretty Boy Choco, þú veist, ekkert endilega bara lagið, bara eitthvað, og ég ætla eitthvað að bulla í útdorfinu eitthvað, hvað er að vera Pretty Boy Choco og eitthvað. Já, varst ekki að segja eitthvað, frákar í Íslandi verði ekki nema fallir. Jó, þú veist, ég, þú veist, það var líka alltaf pælingi mín með, þú veist, að eins og komi viðtölu í útdorfinu og svona, þú veist, þá ég stendur mig eins og bara fólk yfir höfuð, þú veist, það er kannski að promóta eitthvað. Og þetta er líka bara saman með fótboltamenn og bara, þú veist, og mér finnst allt eitthvað svona, þetta er ekki þú, þetta er eitthvað svona, þannig að ég reyni alltaf að vera, þú veist, eins og sérstaklega fyrst, þá er ég að reyna að vera eitthvað svona yktari típar meira, eitthvað svona karakter, eitthvað svona, hvað stuða lið, skilur, eitthvað svona, fá að fólk til að tala, skilur, eitthvað svona. Vera svolítið Pretty Boy Choco karakter. Já, vera svolítið þannig, sko, þú veist, ég er alveg mjög ykt típa, en, þú veist, þetta var upp á mitt, þetta var svona svolítið mikið íktan í byrjun til að fá fólk til að tala, sko. Ég mynd bara til að tala um gæja bara, þú veist, eitthvað. Svo fjast alveg ógæslega mikið hatur, það sem er alltaf. Það var alltaf. Já, ég fæ þá hate, sko. Alveg, veistu okkur það er það bara út að þú veist bara, er það bara út að successi bara og það ákoma alltaf haters með og bara. Já, meni, er ekki bara sett það ef enginn að heita það, það var það að gera eitthvað villist. Já, ég mynd. Enginn að heita það. Svo geggja TikTok sem gerir hann og takk fyrir alla fans og alla haters sem hlustu. Hver haters eru svo mikilvægir, sko. Þeir tala um þetta, sko. Þeir... Já, þú veist, ég tók eftir í, sko, að koma eitthvað tímabila sem ég var ekki að fá í jafnmengi svona heita TikToki mín og ég var svona eitthvað, þessi, þetta er að fá ekki jafn mörg views og eitthvað. Þannig að því meira sem heitin er að kommenta, því meira er einhver algoritmi á TikTok og ég... Maður vill það, maður vill kommentin og fá eitthvað svona bara... Haldi djöfum. Áfram að heita, sko. Já, þú bara... Það var einhver fresh hate núna, maski með Egill Helgason heitin ekki. Jú, já. Djú, það er fyrir, hvað, sástu það strax bara? Já, ég nefnilega sá þetta ekki, ég var ekki þetta nýtt. Þetta er svona Facebook, sko. Þetta er Facebook, sko. Þú komum til Twitter, sko. Já, þetta komum til Twitter, já. Já. DFF líka pikkaði upp. Já, þú veist. Ég veit ekki, svo Bubba kommenta líka eitthvað. Já, þá er þú bara Björgvin Views Björgvin Haldursson. Já, Björgvin Haldursson, já. Og einhverju fleiri þannig að eitthvað listamenn. Það er, þau eru svona að voru að dæma ást peninga. Þú veist, þau eru að selja, ást kaupa hluti og svona. Eitthvað svona nýjir gaur. Já, en svona, hefur það ekki alltaf verið, víst, ég veit ekki. Ég veit nefnilega ekki. Ég meina, þau horfðu bara, víst, bíómyndir, það er allt einskilur. Já, en veist, basically, víst, ég er ekkert að byggja um að skrifa þessa fréttir um mig. Nei. Þeir bara fólk lesi þetta. Fattur þú? Hvað er ekki Keeping Up with the Kardashians? Það er ekki bara einn vinsælsi sjónvarpsþáttur en það hvað er komið 20 sér. Og þetta snýst bara það hvað að sýna þeirra lavish lifestyle. Já, bara hvað er að gera? Bara peningar stjórna heiminum og veist, það er bara þannig. Skilur, og fólk bara fylgist með, fólk elskar að fylgist með þessu. Skilur, þannig að veist, ég er helga og hann má bara þú veist segja. Mér er alveg trullið saman. Sko. Þannig að ég er ólítið að pæla í hvað fólk segir, sko. Já, það er gott. Já, þú veist. Sumi takkarnir eru bara svo mikið inn á sig, eða þú veist, ég hef heyrt það, alveg bara svona já, bara shit. Já, þetta var svona, eins og ég segi, bara svona fyrst, þá var ég svona, byrja á, ég svona, hvað, ok, svo svona, eins og ég segi, fattaði bara hefði vákættir mikilvægt, þú veist, upp á umræðina, skilur við, þú veist, líka bara svona, þú tungum dæmi, ef þú þólum mig ekki og þú elskar mig, og þú fíla mig bara, elskar tónlistina og allt sem ég geri og þú bara
bara fíla það ekki þá farið þið að ríja sem það og þú bara byrjar að fíla með ennþá meira út að þú farið að bakka mig upp og það skapar skilur þetta snýst bara það skilur sko fleiri sem ræðina þá komum við meira það er bara allt bara þetta svona snjóbaldi bara sem rúlar þannig að það hefur verið svolítið svona mín filosofía í þessu bara svona að fólk nenni að hlusta og taka eftir og tala um þetta skilur en svona alltaf tala tónlistin svona alltaf verið tónlistin að fylgja með skilur, tónlistin er þessi, ég með fimm lögana inn á top 50 Spotify playlistunum og búið að vera lengi þannig að veist, þetta er ekki bara spurningu og markasetningu komið sér fram en að tónlistin verið líka að fylgja með sko. Já, einmitt. En það líka eldra að vera miklu yngri var þetta það erfiðara með heiti skilur. Já, örglega. Örglega, ég var 19 ára pjakkur þá var þetta ekkert gangi gegnum eitthvað svona heilamann er ekki nógu mikið svona. Það er alveg góð punktur sko, pottið sko. Þannig var það bara kannski minna, var það aðeins feimnari kannski. Dragast það kannski aðeins meira frá samræðinu eða? Nei, ég held að ég er ennþá yktari. Heldur það? Já, ég held ég ennþá yktari en ég myndi höndla þetta miklu verð sko. Já, fara heim og vera bara out of form. Já, og þú veist, skilu. Já, ég held það, ég svona, er mjög þakklátt fyrir að ég sé að gera það núna en ekki, þú veist, fyrir einhverjum árum síðan, sko. Já, einmitt. Varst það ekkert með að, þú varst ekkert að pæla þessu, þú varst 19? Nei, ég var alltaf mikið í fótbolta og alltaf bara, þú veist, fótbolti var alltaf nummer eitt, sko. Já, fótbolta var lífið bara. Alltaf eru í atvinnumennsku, það? Var það drömmu? Já, ég ætla að atvinnumennsku, sko, þú veist, maður var einhver yngri landsliðum og eitthvað og, okkur að leiki meistaraflokki og en veist, ég var alltaf bara eitthvað mikið meittur og ég var auðvitað ennþá í fótbolta ég var bara tekin út af vellinum sko, sleitt crossband bá megin og fótbrotna eitthvað þannig að ég bara get bókstæðlega ekki spila fótbolta lengur þess vegna fór ég þetta sko. Já, en þegar varst að hugsa eins og þú sagðir þá þurftir að fara eitthvað svona listrænt hugsaðu það mikið, hugsaðu það bara þurfti fatalinu, tónlist, mála eitthvað. Já, ég hugsaði bara ógæslega mikið sko. Ég hugsaði bara, þú veist, ég verði eitthvað þú veist mér fannst ég vanta eitthvað svona eitthvað sé tilgang eða, þú veist, ég er bara búin að vera að vinna ég er að vinna hérna og er enn að vinna hjá afa mínum í góu í fjölskyldu fyrirtæki og, og bara, þú veist, bara að vinna frá því að ég var hérna krakki þótt að fólk kannski haldi annað en þú veist, ég er bara að vera hérna og fann svona eitthvað, þú veist, ok, þú veist, já, þakundur í höfuðið og já, fínan bíl og þú veist, mér vantast eitthvað meira, sko. Og viltu eitthvað svona sem nafnið þetta á? Já, þú veist, eitthvað, svona... þú veist, ég var alltaf, mér vantaði þetta identity, sko. Já, einmitt. Og þú veist, var alltaf með þetta identity sem að vera fótboltamaður og þá fannst mér vantast eitthvað. Og, já. Og það kannski þessana sem að ég fer út í eitthvað smá rugl eftir fótboltan, ég tekin þetta vellinum og þá fer ég smá aðeins út á brautinni og vera að drekka mikið og fyrir ruglskilur og þá kannski er þetta vanti mér þetta identity. Já. Og þá svo hætti ég að drekka og ég finn þess að þetta að ég skilur að ég vil gera þetta skilur. Já. Og þú veit að þá skemmt þér að það sem áfengi. Já, ég get það sko. Var það ekkert vesend í byrjunum? Nei, það var ekkert vesend sko. Af því mér bara svona ég fekk bara svo mikið nóg og mér bara svona langar ekki aftur í mér langar ekki, veist, þetta bara basically bara partíið er búið skilur bara svona, bara svona veist, og ég bara svona veist, ég búin að gera þetta allt þar, ég er ekki að missa neinu og núna sérstaklega veist, en mér langar svona að taka þátt í skemmtanlífinu og þess vegna kannski fyrir ég líka að gera tónlist en núna bara tekið þátt í, veist, ég er hinum með mér sviði skilur og veist, núna þegar maður er þú veist, ég trúi ég kringum allt þetta lið og maður bara svona veist, nei veist. Já, maður séu svolítið svona bara þetta er svona já, bara, neð, já, veist, ég Já, veist, ég sakna þess ekki neitt, sko. Nei. Myndirðu segja, skilurðu, þú núna gengið gegnum þetta, hefurðu vilja að vera bara 19 og bara ekki drekka neitt, skilurðu, eða hvað? Þú veist, auðvitað myndi ég alltaf mæla með því að hérna, tala um þetta, sko. Að mæla með því. Við erum bara að sitja henni ykkur krafta. Já, já, við erum að referensa hérna, tónlistvídeóið, alla stelpunar, eða ekki? Hlýraból. Í þessu dóti eitthvað. Og ég greið bara eitthvað frá kæristurinn mér bara, næs, já, ekki þetta. Ég var að grútskama náðan fyrir að koma ekki í topp, sko. Já, þetta er bara í topp, sko. Þetta er bara tvær hliðar.
þetta var meira útrúið kassan en ég bjóst við þú tókst þetta aðeins lengra, ég fíla það sko. Þetta var smá óþægilegt, ég var að veikina en þetta er lagi núna þetta er bara fyndið, þetta kallast bara ekki, maður er ekki alveg heitt þetta kallast að brjóta ísinn já, ekki það en hvað var þetta, hvað sagði þið? Hann var reynda að segja að hefðan verið 19 ára að drekka já. sem við stoppiðum hann já, ég er að segja, þú veist mamma mín drakkar ekki og aldrei drukki og, okay. veist, ég myndi aldrei mæla með og systir mín hefur aldrei drukki aldur aldrei? Nei af hverju? Bara... það er bara, afi mín hefur líka aldrei drukki og bara svona það er náttúrulega bara ógeðslegt sko eða þú veist, ef maður hugsa út í, þú veist, heilsulega séð já, þú veist, það er bara, þú veist bara mjög margir í fjölskyldum minni sem bara hafa aldrei drukki og bara svona það nutta svolítið af svona, af kannski einhverja Þannig að svona, ef ég hugsa tilbaka auðvitað hefði vilja sleppi svo en ég meina að þetta gerir mig að því sem ég er í dag allt þessi, allt það sem ég gengi í Hefur þú ekki farið í tónlist? Hefur ekki, er þetta að svara þeir sko? Já, nei, þetta er bara að Er þetta að svara þeir sem myndi vita? Nei. Svo neymur, þetta er bara svona butterfly effect bara, maður veit ekki að þú veist Það er bara í París Það er í París með fatið En þá hefði kannski gengið betur í boltanum skilu Mér var efnilegur í fótbolta og ég kenni áfengi rosa mikið okkur að því mér náði aldrei að ég held ég að verið þunnur í bæði skiptinni í slít crossband já þá var ég búin að drekka daginn áður líka mig bara að vera aumari og já þú veist þetta er eitthvað svona hvort það heil sendibúðinu milli heila og hnýs að því veist, ég slít crossband með að vera að hlaupa og stíl löppina og sný og bara og þá þú veist eins og kannski bara mín greining á heilin og þegar ég ekki alveg syngi að því ég er hefur verið skynsamri, þú veist, einhvern veginn svona hugsa betur já, þú veist, hefur verið ekki verið þunnur skilur, já, ekki búin að drekka og fyllir í daginn áður þá held ég að ég hef ekkert slítið crossfand nei, einmitt ég er bara 100% á því, sko og svo fótbrjóstið þegar, veist já, þú veist, það var bara, það var bara ofnið það var bara einhver sem bara tók og tæklaði hana í ristina og en skilur, stór hættulegt shit, sko. Þú veist, þetta er náttúrulega bara svo margi þættir en ég hafa ef að þú veist ég verið með hausinn í lagi þú veist og ekki vera að drekka og ekki vera að pæla í ykkur að viðst, í ykkur flustum skipting mál ykkur stelpum og jamma og eitthvað sem er spennandi skilur en auðvitað það fucking erfitt og veist, til þess að nálandi fótbolta þá þarf þetta að forna rosalega miklu ég held ekkert endilega að ég hefði eitthvað hvað er Er ekki Luigi, hérna, Luigi já. Já, er hann bara í einu stelpum og enga áfengi og bara... Nei, veist, hann er bara hann er í fókus og hann er bara, veist, hann vill ekki ég er hann að plata með mér á 40 og alltaf, veist, að plata með mér á okkur gig hann er bara, veist, er bara að því þú verður að vera með hausinn á rétt skrúfana og þú ætlar að Það er svo mikið tís. Risk í hugst alltaf svona, ef maður vill fara út í aðrumennsku svo þetta er komin út í aðrumennsku og fyrst deginum erstu bara tæklaðar í mitt þá bara, þú veist, það getur bara verið búinn sem er ógæslega sökka, sko En þú veist Það er ekki tannig upp á sviði En svo er náttúrulega líka Svo er náttúrulega mjög mikið Svo er mjög mikið náttúrulega positivist líka Þannig að þú gist að langt í átunum sko, Það er náttúrulega bara geðvegt skilu Þannig að þetta er mjög mikið Þetta er svona þunn lína sem er svona Já, ég meina það þarf að vera Þú veist, bestu leikmennir er Þú veist, þeir hafa aldrei meðist eða eitthvað þannig skilu Þeir þurfa að vera alveg svona, já Bara í topp fysík alltaf og alveg bara ekkert maður að Já, ég nákvæmlega Vartu með fötin, ertu búin að fá eitthvað fleiri föt eða Ég er alltaf að köpa með föt Varstu bara að köpa föt á hann, bara Ég var að köpa með föt á hann, já Álurinni? Já Og hvað getur þið? Þetta er það leila sem ég geri, ég er að kaupa föt Nei, Ég fór að kaupa buxur í daginn og ég er bara hvar ódýrast hérna Eða stið ég bara svona, mér er þetta ógeðslega leðilegt Mátti ekki segja það Ég fór í hérna 66 og var að velja mér eitthvað fyrir 30 Já Þannig að, en veist, finnst ekki leiðilegt að velja föt, ég skil það ekki Mér finnst þetta bara eitthvað, þetta sem mér finnst það skemmtilega með tímanum sko. Fyrir mér, gæjan sem er bara einhver, þú veist, M&M peysu eða eitthvað Og ég bara eitthvað, drutta saman hver mér út, þá er leiðilegt sem gerir að fann í fatabúð og eyða tímar að velja föt, sko Það er bara svona, minnst það bara tíma svo Já, þeir svona, hafið spilað mikið að tölvuleiki með eitthvað svona, já Smá, ekki okay. mikið, sko Ok, þú veist það er hægt að gera náttúrulega dæm úr því Veitthvað okay, er að tala um Það veist, ég bara segja, þú veist, ok, og það er að spila Sims Já, neðum ekki að spila okay, Ég er bara, það, að geta það, já eitthvað, og hvað, það er útla gaman eitthvað svona, velja tatt og gæðan og stilningan flottan og eitthvað Það tekir ekki alveg það, sko Þetta er skilur hvernig þú ert að selja sjálfa þig skilur þú veist, ég er ekkert að segja að fólk er eitthvað að klæða eins og ég en veist, ég er oft pælt í því sko, að því fólk er ekkert að hérna, eitt meina setja út að hvernig ég klæða mig og whatever, ég er í víðum buxum og eitthvað bla
veist, ég átt pælt í því að vera bara eitthvað svona að klæða mig í eitthvað sem einhver ógisla venjulegu gaur myndi klæðast í, bara eitthvað sem mér finnst já. Bara eitthvað bara hettubesa og gallabuxur og kannski eitthvað endilega hettubesa og gallabuxur bara eitthvað svona, þú veist, ég vil ekki vera eitthvað mókanandi að segja eitthvað en bara eitthvað svona, ég myndi klæða mig bara eitthvað ógisla basic pappa outfit já, einmitt bara eitthvað, þú veist, ég myndi hugsa um eitthvað basic pappa outfit bara eitthvað svona einhver ég veit það ekki, brímaloft úlpa og einhverju skarpja skór eða einhverjar hundgamla gallabuxur og þið myndir sjá mig í því og þið væri bara, hvað myndir hugsa? Akkur er hann svona fáránlegur sko, ég sem hugsa ekkert út að væri drullu sama en það geti, ég skil alveg einhverju já, þú myndir hugsa að ég væri fáránlegur í því að því ég er búin að vera já, kannski þú er búin að vera í því stölu þessu en þú veist, maður er svona og það held ég að kannski fólk myndi fatta ég myndi klæða mig í eins og mér finnst ekki alveg þú veist, mér finnst þú bara búin að gefast upp þú veist, þá er ég bara svona Þetta er ekki alveg málið, skilur. Það er eitthvað í gangi í honum. Nei, þeir skilur bara svona, þú veist, ég veit ekki hvort að stönd myndi virka, hvort að allir myndi kveikja á þessu, skilur. Er Páll Óskar, skilur, hann fyrir alltaf í ykkur svona crazy galla, ekki? Jú. Er hann síðan þannig líka, ég geti séð hann út bara normál. Ertu ekki að hanga með hann? Nei. Hvernig er fötum hann? Ég þekki ekki, sko. Nei, ég er ekki. En ég veit ekki, mér, svona, og svo, þú veist, en auðvitað Planar þú svona daginn fyrir, hvað fötu allar í daginn eftir og hvað? Já, ég reyni það, sko Eður eru svona meiri 20 mínútur miða? Já, ég reyni það, sko, að því, ef ég gera ekki og þá get ég fengið svona fashion breakdown Og þú veist, ég mæti þá bara seint eitthvað sem ég mæta því ég bara ekki að panika heima í hverju að fara Hvað er að tala um stórum fataskáp? Hvað er svona Sástu ekki í vídeoði hann að Ertu búin að setja eitthvað vídeo á því? MTV Cribs Það kom eitthvað margt smarta Hérna smartland mördumari Ertu með walk-in closet? Nei, þeir breyttu ykkur í skápa ekki? Jú, ég með alveg nokkra fataskápa inn í á mér sko Já, ok Og ég alltaf, veist, ég var bara í gæra að taka til í fataskápnum að því hann alveg fullur og setja í svona ruslapoka og fer með hann yfir í geymslu og læta í svona einhver plastbox eitthvað og geyma þetta þá til ég sað það síðan að fara hann í geymslu og sikta það til hvað er virkulega tilbúin að henda og veist, þetta er alveg veist, þetta er alltaf líka sko þetta er alltaf líka fíkn í hegðun að vera þú veist mér finnst ógæslega þú veist bara eitthvað svona að veist, ég er eitthvað svona þessi tilfinning að kaupa eitthvað nýtt þú veist þetta er svona þetta er ógæslega þetta er eitthvað svona eitthvað mín fíkn sko já og það er það bara föt ekki eitthvað Nei, bara hvað, þú veist, aðlega föt, skiljum, mér bara svona eins og bara til dæmis, eins og, þú veist, ég er hættur að veipa, ég er svona að veipa, sko, að kaupa sér nýtt veip og taka svona veip fest nýtt og svona, opna pókan, þú veist, þetta er svona, þetta er svona, þetta er svona, það er eitthvað, það er, þú veist, þú veist, það kaupa eitthvað tilfinningu, skiljum, og þetta er líka svona, þú veist, eins og ég fer kannski á bensínstöð og kaupa með vatn, að því bara eitthvað svona Gerur það? Já, ég ger það að því þetta bara eitthvað svona að þetta er eitthvað svona fíkni að hefðin bara svona að kaupa með vatn Akkur ekki bara bónus? Nei, skilur bara að því þess það er convenient ég, bara að kaup, taka, ég er að taka bensín eða eitthvað og ég kem inn, mér langar í vatn ég fer ekki til bíl og ná í flösku og fylla hann á vatni Nei, þessi þetta er ekki eitthvað svona eitthvað að ég er eitthvað að vera flash að kaupa með vatn bara þessi tilfinning að kaupa sér eitthvað bara svona því ég get kifta því mér finnst tilfinningi við eða að kaupa eitthvað þess að þetta er eitthvað svona trigger eitthvað í heilanum á mér skilur ég fæ í heilanum minn það er stór hættuleg fík ég segi konunar svona í svona shopping með svona fullt af pókum ég fæ þannig í mynd í hausinu ertu alveg að tekið það bara ég er þar sko já, það er eitthvað svona mér finnst það bara geðvægt og verið bara eitthvað upp á hótelherbergi að hérna taka upp hvað ég var að kaupa og þú veist, allt svona fest og það er svo boring, það tekst svona líka tíma geðveikt, sko, minnst það bara var það svo að try on haul, bara já, minnst það geða skemmlega hver gerði það ekki á TikTok? Þetta er svona, þetta er svo, þú veist, við á fjölskyldan öll fórum til Flórida núna í október bara öll stór fjölskyldan bara og þú veist, og meðan kallanir voru bara upp í húsi að þeir ekka bjór og bara grilla og bara ekka chilla og þá var ég með öllum mömmunum og frænkunum í fucking Florida Mall og bara eitthvað, þú veist, að vesla og svo komum við heim og ég var látið máta og ég var að sjá hvað þú veist, mér finnst þetta bara gaman, sko ekkert að því, skilur, við erum líka alveg með eitthvað skrýna fínu en nennir eru að bíða meðan frænkaðin er að máta eitthvað, eða ertu bara hei, það er hundlega ég fer einn og ég tek spóli bara, skilur en mér er snarlega gaman að kannski þú komum svo öll saman upp í hús og vorum að sína hvað getur þú, ok, hvað getur þú og ég getur þetta, oh my god, hvað er flott mér er þetta bara geðið já, ok,
Nice. En þú aldrei... veist, svo eru gæðar sem finnst geta horta á 90 minna fótballaleik, skilur. Já, ég, þú veist, þótt ég að spila fótballta og get ég ekki, ég hef ekki bókis að bara horfa á fótball. Nú, ekki, það er svolítið interesting. Ha, millistjóðlega. Spilar ekki FIFA neitt? Ekki sjans. Spilar ekki töluleik, já? Ég hef allt, ég spilaði eitt töluleik alltaf í leikinu með hana, eitthvað alvöru, það get ég að teka alltaf nýs að get ég að og klára hann. Það er nú koma 6, það var erfitt að klára hann. Hann er mjög langur. Já, þú veist, ég tek ekki side missionin, ég tek hérna sögu þráðin bara á. Það var samt að vera alveg bara eitthvað fokkjum er í klukkutímar. Þetta var risa leikur, bara 2 biljóna. Ég hef aldrei neitt þess að sögu, sko. Ekki það geðveitt, sko. Mér veist það, fokkjum næs, sko. Ég er bara að spila og dreipa fólk bara. Ég skilji, hvernig þú ert, þú veist, þú horfður svo mikið á bíómyndum. Hvernig getur ég spila að vinna, þú veist? Ég horf líka mikið á bíómyndum. Ömulegar. Já, ég sammála. Ekki, ekki skemmt. Oppenheimer ekki léleg. Rusk. Já, svo Oppenheimer. Þetta er sann, þetta er gaur, þetta er sann. Hver það vita allir þess að fucking sögu, sko. Já, en þetta er bara svo fucking nett. Ég gat hort á hana. Hún var allt og löng. Já, ég sammála því. Það var alltaf að vera að setja ykkur easter eggs andan með ykkurum geggjum leikurum, skilur, og það var svona held mann eitthvað yndir sitt, úsjöðu þennan, skilur, og þessi sprengja, og þú veist, hvað átti, þú veist, 80% myndinni var eitthvað að byggja upp eitthvað umhullu sprengi. Þetta er, þetta er sama Óli var að miskila. Þetta var sagan Oppenheimer, ekki sprengina. Já, það er sem ég sammála. Og svo rössaðir plottinu einhvern veginn í lokin hann með þú veist, hann með yfirreisluna og hann var að svíkja hann og hennar, okkur var, þú veist, mér finnst þetta bara ókslega illa ströksýrað og allt og langt. Ok, og, ég er ósamlega, ég veit ekki okkur ég. Og þú veist, mér finnst svo pirrandi að fyrir sagt að fara okkur á bíómynd að því þetta er Oppenheimer og þetta er Kevin Nolan og þetta er góð mynd að því IMDb er rönd og mynd og segir að þetta er góð mynd en veist, þetta er ekkert skemmtilegt hvað, okkur má ekki vera myndi vera skemmtilegt Barbie og fucking ömuleg sko. Já, ok, ef þið báðu segja þá finnst þetta er ógæst leðlega mér finnst að Oppenheimer er betri sko. Já, mér finnst það líka sko. Er þetta ekki bara ógæst að Barbie var svo mikið trash. Ég sagði þetta leið og hún kom í bíó. Þetta var flop. Þetta var feminism sko. Þetta var svona women's power mynd. En var það sem ekki djóki. Svo kom ég alveg heiminn og hann er bara eitthvað svona man doctor. Jú, en það var eitt fyndin djókur kannski. Þetta var eina sem kerja þetta var Alan. Þannig að hvað er náttúrulega ég er náttúrulega ekki að sé þetta sko. Hvað heitir gæðin? Michael Cera heitir hann. Já, hann var góður. Gæðin er Superbad. Já. Hann er alltaf góður sko. Okay. Já, svona alltaf bara Margaret Robbie hate skilur og maður bara svona ok, er, þú veist, hún er hate, ég bara horfi skilur, þú veist. Ferðu mikið í bíó eða? Ég elska bíó sko. Hvað er besti salurinn? Er það ekki Ásberg? Ég þarf að segja, ég vinn í sambíó. Ásberg, jú, Ásberg. Ég er sambíó maður, ég er sambíó maður. Sambíó, já. Ég vinn þar núna sko. Ég finn bara í sambíó, sko. Svo finnst mér, já, ég hef alltaf verið líka kringlu bíó maður, sko. Ég finna kringlubíó, veit ekki Ég byrja að fýla það miklu meira núna. Já, salur eitt bara þannig sem það er eitthvað. Ég er að fatta að það er ekkert bíó hafnum fyrir það. Jú, nei. Það er crazy. Það er ekkert. Það er huge staður, samt það er ekkert bíó. Samt ekki, hvað er mörg bók bíó einn á maður? Það er mjög mörg bíó einn á maður, sko. Þetta er bara fucking hafnum fyrir það, bara í tími, þú veist, þetta er engar stund að kæra, sko. Það er svona sex kannski. Svo háskóla bíó hætta, þannig. Já. Það er crazy. Mér finnst það meira fyrir svona leiksýningar eða eitthvað svona eins og Latti tók hann að sitt það er svolítið næs að hafa, skilur við á stuttið frá mér finnst bara, þú veist, skemmt hvað man ekki hvað síðast skemmtilega myndi með henni í bíó eitthvað þetta er hann með Jennifer Lawrence myndin hann að, fórst það hana? Nei, fór ekki á hann hann að fucking ég mistaði henni hvað heitir hann áttur? Grínmynd já, það fór ekki á hana, var hann ekki góða hann að hvað heitir hún, too hot, nei, awkward, nei, hvað heitir hún ég ætla að fara á þess að mynd eftir hann að hún var ráðinn til að basically bara ríða þessum gæja hann að er þið ekki spoil? Þetta hefur ekki séð trailerin eða? Nei, ég horf aldrei á trailerina ég er bara sem myndina þetta er alltaf bara leðalasta mynd sem ég fara á æminni eftir en hún er að fá svona fína dóma það er sem að blekir, já en hvað er það besta bara bíómyndi sem þú séð? Uppáhaldsbíómyndi mín er Big Lebowski. Ég horfði hann daginn, ég sopnaði. Í alvöru? Já, ég gæti í hvað. Þú spes, sko. Þú ert algjör bíómynda maður, svo ertu bara svona, við þessu topp myndir, ertu bara svona fokk að það leina mynd. Bíkla Báski er bara snildar mynd, sko. Ég veit ekki hvað, ég sopnaði eftir að þau voru bara að taka töskun á peningum með eitthvað hendunni út, þá var ég bara át, sko. Þá, ég var bara farin, sko. Þú er samt líka, veist, bara að setja því sem á stellingar og horfa á Bíkla Báski, sko. Já, kannski. Það streif með þessu toppur, sko. Þannig svona brettur upp. Þú erum ekki Bigla Báski, sko. Já, ég veit ekki, en hvað er það nummer 2 í uppáldi? Þetta er einulegt að mynd sem þú tengi við. Mér hefðist Bigla Báski bara ekki, ég veit ekki hvernig enda, ég kannski var hann eitthvað geðið. Besta mynd allra tíma er Ace Ventura. Ace Ventura 2.
Já, tvö. Bara báðar eru bara fucking styrla sko. Saman. Það eru fínar sko. Eisen Tura 2, já, ég olstu með 2. Eisen Tura 2 er finnari. Já. Eisen Tura 1 er kannski svona það er meira svona saga, eða svona með, já. En Eisen Tura 2 er bara svona fuck. Já, bara, þú veist, það er bara allt sem meikar engan sens og allt sem er fucking fyndið. Maður er bara svona djöðlega þetta, fucking gott. Sko, er þetta pörum í náttan spot, ég finn leika, þú veist, bara eitthvað, Con Air, geðvik. Já. Con Air? Þú, hann, þú getur, þú veist, hann Veist ekki hvað Con Air er? Con Air? Já. Nei. Aldrei, ok. Þú, hvað hvað er hún? Hvað? Þú veist, ég get ekki verið að tala við hann engar bíómynd. Hvað er Con Air? Þú er meiri bíómynd maður en ég. Ha? Ég sé mjög marga bíómynd, sko. Ok, hvað er uppáhaldsmynd? Já, uppáhaldsmynd þín er fucking Love Actually. Þú veist, hvað kjafta það? Jú, víst, það er, og veistu það, bara út af fucking gælunni. Ég elska Keira Knightley, sko. Þessi Love Actually, það er hann að jólamynd. Já, jú, það er jólamynd. Og hann kemur með eitthvað svona, kemur ég er bara grín. Ég var alveg sé marga rom-com sko. Nei, and the Pride and Prejudice er ekki rom-com okay. Nei, það er romantic og það er svona classical að þú veist, það er árið 1900 eitthvað skilur ég meika það ekki nei, ha, 2005 er það ekki orginalina maður sjá, þetta með Keira Knightley sko. Já, 2005 sko. Þú veist bara, ég er að segja, þú veist sagan gerist á því ég hef ekki séð þessa mynd þú er að horfa mynd ja, þú veist, þú nennir ekki að horfa hana en ertu eitthvað í Marvel og Star Wars og svo veist, ruglega Harry Potter ekki, það er best sko. Harry Potter er viðbjóðslega leðalegt sko. Bro, what the fuck, þetta byrjaði svo vel sko. Ég er ekki eins og að sjá allar Harry Potter sko. Ég er ekki eins og að síðust aldrei ja, er Harry Potter er líka leðalegt Star Wars er leðalegt, segir þú mér Star Wars líka sem er leðalegt sko. Ja, okay. Ég er samanlega með nýju myndunar það er bara leðalegt já, sko. En veist, sko, mér Star Wars svona, Star Wars er svo nett saga já, sko heimurinn já, er nettur skilur. Heimurinn er nettur ég er alveg sammála því en þú veist það vantar stundum bara eitthvað svona maður er bara eitthvað svona þetta er alltaf bara eitthvað skjóti gegnum einhverja hólu er alltaf já. Að loka er alltaf sama endur geta þær ekki fundi geta þær þetta er stundum þetta er með svolítið svona easy stundum do better að því þú veist heimurinn og allt það er geðvægt og þú veist ég veist en mér finnst þetta starfast trúabröð ég skil það ekki starfast þættinu finnst miklu betur heldur en myndina sko. Já, ég hef búin að heyra það það er meira búin að rýna inn já. Í svona heiminn sko. Þú veist, það er alltaf eitthvað svona get þú veist, ég elska þetta minnst þetta svo cool skilur ok, Dune já, veist ég Dune nei, já, ég fór ekki á hana það er það að koma tvö strax já, ég vil strax það er langt er ekki bara eitt og halvt ár það er ekki Dune mjög svo nett sko ég sá miklu meira þáttagæði aldrei en bíómyndagæði sko hver er aftur með bleiturnir? Hvað direktur var aftur? Hvað heitir hann? Það var eitthvað frægur sko já hann er frægur hann heitir hann sko. Að dættar alveg mér sko það var eitthvað það er ekki Kristján en eins og til dæmis í þáttum ertu þá horfðu Breaking Bad eða ertu ég er búin að horfa Breaking Bad sko ég þetta ekki að þeim vanni ég horfði bara Seinfeld og eitthvað já vel gert kannski að Seinfeld sko þú er svona í cozy þáttum kannski bara svona svo getur horfði aftur og aftur Big Bang nei þú veist ég hef alveg horfði á einn og þátt og Big Bang og ég fílaði alveg sko en veist ég kveikti til þeim svo 2.5 enn með daginn geðvegi svo einfalt og bara svona þú veist þetta er svona svo ég þarf Entourage, ég elska Entourage en eins og Óli, hann hattar svona teiknimynda þetta er þetta ekki í Rick and Morty og Simpsons já, Rick and Morty er næs sko. Simpsons er svolítið farið svolítið svona það er farið, það er farið. Fyrstu seríunum voru bara ég veist, það var alltaf ólstu við Simpsons, það elskaði Simpsons sko. En Game of Thrones, viltu múin að segja það já, sökkaði síðast þínum sko. Fuck, man, ég skil það þetta er aðstæðan okkur nefnir ekki að horfa mér þetta allt gott sko. Nei, þeir fokkuðu þessu upp ég man því þeir hefðu bara átt að hafa taka bara aðra séri eða bara að taka aðra séri það er bara ekki pláss fyrir þetta þeir rössu þessu ég geti hortið allt bara milljón sinnum sko. Ég gleymi Óli, hann gleymir endanum á myndum og getur hortið myndir aftur mér finnst það ógeðslega spes ég get líka hortið myndir aftur sko. Ég hvað er það að segja á Lebowski ofta ég hefði fimm sinnum sko. Já, það er sem það rookie numbers sko. Ha, já, en, hefst, hvað er þú sér lofa axli oft Big Lebowski var alltaf þegar ég var alltaf þegar var ennþá í hérna í smóknum sko þá var sem er alltaf geggja að horfa að Big Lebowski sko. Það er með þetta er stoner mynd sko já, meina en hérna hana, kannski að það ef þú horfa hann aftur með þau augu opinn þannig að þetta er svona smá stoner mynd það er svona opnar smá líka skilur þannig að
Nei, bara minnst þetta geðveg mynd sko. En skilur bara svona, þú veist, þú veist að auðvitað segja bara eitthvað Forrest Gump og Shawshank og eitthvað sem allir fíla Catch me if you can Catch me if you can. Það er einu mér fólksmyndum. Það er geðveg mynd. Ég elska, það er svona myndir. Það er mynd sem ég horfði oft, eða þú veist, ég hef horfði hann aftur. Ég horfði hann aftur sko. Það vant líka eins og það Oppenheimer, það er ekki séns í helvíti að ég geti horfði hann aftur. Ég myndi ekki horfði hann aftur, mér fannst það góð mynd. Bara, ég er líka bara svo, ég er svo mikið áhuga á svona sögut og það er kannski ástæðan okkur mér fannst það svo skemmtilegt. Það ég er alveg bara svo, ég myndi að fara í háskóla fyrir sögu og allt sko. Þegar það var svo boring, þú veist, hvað átti ég að sjá þetta hesta atriði ofta sem þau eru ekki á hestunum. Já, já. Og veist, það, maður er bara svona, hvað er í gangi? Já, ok. Það var svona alveg smá skemmtilegt með a fairy. Það var alveg, ég gæti alveg hort að hóta. Já, auðvitað, getur þú hort að okkur nekta sinni. Það er bara ekki, það er ekki mál fyrir að hóta að nekta sinni. Það er alltaf að geta okkur að nekta sinni, skilur. Nei, ég meina, þú ferð bara myndir meina, til að hóta nekta sinni. Þú Susan ekki veginn, það er þessi myndir ræðilegt. Já, sammálega það sko. Verið bara, ok, eins brengja og hvað, svo verið bara að spjalla allir tíma. Það er svo steikt. Það er nóttjum bara á podcast, no. Robert Downey Jr. var þess að nettir myndinni. Það var grjótarður í þess að mynd. Þetta fyndi þið að ég held að Cillian Murphy mun vinna Oscar fyrir þetta hlutverk. Hvað önnur mynd ætti að vinna Oscar fyrir aðal hlutverk? Ekki hugmynd sko. Nei, kannski Napoleon. Aftur. Það var ekki Avatar. Avatar var núna. Já, þeir vinna ekkert fyrir aðal hlutverk. Avatar er sökkar sko. Heimurinn er góður. Það er samt eitt sem ég bara geti aldrei orðið á. Bara Avatar. Mér finnst það algjör steypa sko. Heimurinn er óslega nettur og flottur en svo sagan fókin vekk sko. En hún henni gekk svo vel og það er ekkert að marka. Það var allir að segja bara eitthvað. Ég fór nú að segja að gráta bara alveg bara. Já, því þeir er sagt að það er sér gott. Þeir er sagt að mynd, sko. Hefur þú fór að gráta mynd? Já, því var krakki á einhver mynd. Þú fór að gráta mynd? Já, ég fæ alveg tár í auðun sko, þegar kemur eitthvað snertið mig sko. Það var einhver hundar sem var alveg dó allir. Og ég var alveg bara svo græki bara ómaga. Þú átti náttúrulega hund, þannig að það er kannski öll öðru. Þú ert ekki dýramaður að? Nei. Er bara engin? Nei. Akkur? Ég bara hrættu dýr. Nei, alveg, hvað myndir þú? Hvað lentur í ykkur? Nei, getur verið sko. Mér finnst bara að ég hundar og kettir eitthvað, þú veist. Unpredictable. Já, það er eitthvað sem hræðið mig sko. Hvað er bara sjaldan með þetta? Já, þú veist, þú eru glæð, því þú veist, mér finnst alltaf þess að ég bara býta með eitthvað, eða klóra með eitthvað. Já, kettir enda geta alveg fokkaður bara út að yngur, sko, það er alveg satt. Þú veist, ekki það að sé eitthvað mont að vera klóraður að bitin, en the thought of it er svona að gera mig smá svona, æ, farðu, ekki, þú veist, ég hef enga þörf að klappa þér og fá eitthvað hár á mig og ég hef aldrei tengt þetta. Getur ekki svo í sama rúmi og hundur er í? Ég hef á ekkert hund, ég myndi aldrei eignast hund. En fiskar nice. Fiskar geta ekki gert neitt þig. Herri, ég er að pæla hvort þið hendum okkur bara í spurningar. Við erum aldrei fengið að marga spurningar. Já, wow. Við erum að spytta nokkur, við þurfum að þess að þetta er aldrei 40 spurningar. Við köttu þeirra að sníður sko. Já. Við erum aldrei að spyrja allar sko. Spyrja bara bestu spurningar. Já, ég spyrja bara bestu sko. 40 spurningar. Já, það er alltaf mikið sko. Vanlega er það bara 5. Og stundum þurfum að skálda fyrir fólk. Það er ekki gaman. Það er ekki gaman. Það var þessum sumar mjög góð sko. Herri, fyrsta sem er hann bara skin routine sko. Og við erum búin að tala um þetta. Hvað er það? Þetta er bara hann í stúdiónu hann. Já, skin routine. Ertu með eitthvað skin routine? Ég hef oft séð þetta. Eitthvað svona kremdótt og eitthvað svona rugl. Sko, jú, þessi setja mér aga krem og þú veist, eitthvað svona. En besta skin routine, þú veist, þetta er alltaf bara, þú veist, ég er bara með fín ágætt húð. Og bara drekka mikið vatni er svona semi besta skin routine ég finnst mér sko. Vatni. Já, bara svona þrýfa andliti líka á henni fyrir að sofa og svona með vatni þá, eða skrúpa hans Já, með það er svona til svona Sera við eitthvað Já, eitthvað svona dót, eitthvað svona, þú veist þrýfa með andliti á henni fyrir að sofa bara svona fyrir, þú veist, kannski ég búin að gigga eitthvað fyrir sturta á henni fyrir að sofa og svona, þú veist, þetta er meira bara svona eitthvað svona tardiness eða eitthvað sem að segja, sko já. En já, mér veist sv Það hefur mjög mikil áhrif sko. Ertu hvað mörg lítur mér þetta dag? Er ekki sagt tveir? Að maður ekki verið tveim? Jú, þú veist, ég veit það ekki. Ég er bara að reyna að drekka mjög mikið vatn sko. Já, það er gott sko. Drekkar okkur annað af það? Ertu einhver gósum og hvað? Orkudrykjum? Já, þú veist, koma inn svona momentin á milli og orkudrykja já. En þú veist, ég samt svona ég reyna að vera bara í vatninu sko. En jú, auðvitað drekki alveg gos og orkudrykki sko. Ef en kjósa myndi ég bara að drekka hann en ég er bara eins og húgt á orkudrykki sko. Það er svaklegt. Prófaði þess að
drekk bara vatn í stæðin. Já, ég trúi mér, ég hef reynt sko. Kalt vatn er mjög gott. Og þú veist, vatn, það er líka fáanlega orka í vatni og... Mér skeggja samt til þess að þegar ég reyfa mig þá vil ég ekki nefna vatn. Eins og sumir eru bara, ég vil fá mér nokkuð og mannast þegar þeir eru ræktinu eitthvað, bara ég vil bara vatn. Það maður kannski vera svona dufti, eða þú veist, það maður kannski vera svona prívorkandi. En bara, þú veist, frá þeir frekar. Nei, nei, orku drykir eru geggjaðir. Þeir eru geggjaðir. En þú veist, bara, já, bara Já. Ég drekk deila bara fyrir bragðið sko, og jarðskjálftar núna. Þú veist, ég einn og dag, er líklega bara svo. Einn og dag. Það gerist ekkert við að drekka einn og dag og borða hann með alveg fullt. Einn og viku. Einn og viku. Takti þá, ég held að sé fínt að taka orkudrykkin með kannski bara hádegismatnum með eitthvað. Já, ég segi það. Þú veist, borða þetta með mat og svo fáir ekki einhver mat, nokkur rugl. Þá bara ertu góður á því. Ég held að gerist ekkert við að drekka einn og dag. Það skiptir ekki máli hvað það er sko. Það er allt krabbameinsvaldinn og allt er að drepa. 40 ára bara orkudrykkjur það hættulega sem mann hefur maður hefur sett vonið í sig. Eitt bjóra dag, ekkert mál sko. Já, ég er ekkert. Það var ekki konan sem lifið til 100 og sagði, hvað var tryggsið? Dr. Pepper. Eitt rauðvínsglas á dag. Já, Dr. Pepper, ég sagði það leika. Ég sé það, hann gælum hann eitthvað tveir læknir sem er að þau eru báði dánir eitthvað. En hún sagði það samt, eitt rauðvínsglas út að það er eitthvað svona blóð opnar eitthvað. En það var samt gert í research og það er satt en þú getur bara að borða eitthvað netur og það gerir alveg sama. Eitthvað, þú gerðu bara hvað svo vilt. Já. Þú veist, við erum bara einu svona þessu fucking jörð, hver erum ekki drullið saman sko. Ekki allt gott í hófi bara. Já, einmitt. Hvað er búin að segja þetta oft í mörgum podcastum? Þetta kemur sko. Öllu. Herðu, hvenær er hægt að kaupa ilvatnið hans Patricks? Er það eitthvað vinslu? Er það alvöru þing? Það er vinslu, það er alvöru þing sko. En þetta er bara svolítið flóki sko. Ég er vonast til að ég ná að droppa þið fyrir jól. En ég lofa yngur sko. Grjótast, ég var alveg til að gefa einhverjum með jólagjöf sko. Hvað er bara súkkulega líkt að Nei, lyktin, en það er ekki súkulega lykt sko. En veistu eitthvað um hvort að þú veist mun heita Pretty Boy Choco og lyktin eða mun heita eitthvað annað? Þú veist, myndir reyna að stofna eitthvað línu? Já, ég myndir eitthvað stofna eitthvað línu, sko. Ellers þá er það bara PPT, held ég. PPT og Það er grótarstust, eða skammstöfun, sko. Já. Veist mér, sko. PPT og bara, þú veist, nafnið á því ilvatni. Svo kemur annað PPT sem annað, já. Með fyrir hverju kannski einstu jól bara alltaf nýja lykt og það bara limit skilur en þú veist veit maður ekki skilur það er sem er að hugsa hafði ekki séð á TikTok hann að Jeremy hvað er það náttur þú verður hægt að fara að segja nöfn sko. Okay, brjálaði ylvaskæðin jú hann að hún on the left ég held að segja eitthvað að marka það ég held að segja alls svona sponsor sko. já hann er með þess að degi ég held að segja bara fokka ég held að segja bara ég elsk hann að gæða sko. Þetta er fókið meistari. Alltaf vera að koma þetta 10 lines today. Hvað er hægt að fá mörds í hans? Er það hægt? Sko, það er heimasíða í vinslu um að mjögulega hægt að kaupa einhverjar peysur, kannski. En, þú veist, ég bara rosalega á svo erfitt með að selja fólki út. Nú? Já, það er svo góður. Já, þess að finnst eitthvað svona Bara gefa. Já, þess að, ég veit ekki, mér finnst það eitthvað svo erfitt. Af hverju, bara Það verður að vera eitthvað svona millilegur eitthvað svona. Þú verður að hafa tími í þessu. Já. Þú mátt ekki vera gæðin sem þú sagði, sko. Já, svona, 15 skall. Já, takk. Svo bara, hann rukkaði mig 15 skall. Já, þess að, þannig að það er Brjálaður. Já, það er heima segja vinslu og En, þú veist, kannski er eitthvað happy og ég gef honum peysu, bara við erum stið. Já, eins og allt virkar núna, þá er það að gera það á TikTok til að fá einhverja sölur. Það eru til peysur núna. Já. Þú ert náttúrulega í svona, þetta er með eitthvað Já, það er reyndar með hlýrabólin. Já. Ef þú ætlar að fá hlýraból þá verður að vera bara á sjónum mín fremst á sjónum og ég kasta hann til. Kasta, já. Ég kasta hann meðlega eftir eða svona, veist, eitthvað sjó svona, sem ég var á Ólafsfirði melgina að kika. Þá kastaði hann til sala og bara einhver gellana fremst sem var fækkan skilur fór bara grenja og bara alveg bara beint á eBay kannski ekki alveg en það er svona limited edition svona eins og er svo bara veist, ég ger bara eitthvað sko. Já, en það er svona svolítið cool eins og varst að segja veist, að hvort maður þetta byrja með fatalínu eitthvað en eða fyrir tónlist það getur svolítið svona spretað út úr því sko. Alltaf að gefa út bóka ævi svo bara eins og en það er neitt fyrir strax já, hinga til. Já, það kemur kannski að því ekkert um að setna, sko, sem ég ger upp mína fortíð, sko, það er svo, þú veist, draugarnir eru svo, þeir eru svo nálatnir, sko, þú veist, það er ekki alveg tími til að koma og gera upp, sko. Einmitt. Herðu, hvað ertu með í forgif? Ég er með 15 í forgif. Og hvað telst gott? Ég er svolítið lélur í þessu, sko, ég er alveg svona... Ég veit ekki, tvö ár, ég veit ekki hvað það þýr. Já, það er hæst að vera með 54 eða eitthvað.
Þú vilt lækka hann alltaf, ekki? Já, eins og það eru bestu gæðinir á turnum erum við þá, þú veist, mínus eða plus. Hvað er fólkið við það, þú veist? Þá ertu skilur, ef að parið er 72, þegar voru 72, ef þú ferð völlin á 72 með högum, þá spilar á 0-ni. Okay, ég er að average af 15 yfir pari. 15 höggum yfir pari. Já, þetta er bara alveg fólvi. Þetta er bara alveg fólvi, já. Okay. Þetta er bara nákvæmst. Já, en þetta er samt, þú veist, ég var að einfalda þessa skýningu mjög mikið, en svo, veist, svo er eitthvað forgjöfinu, er eitthvað reiknum með einhverjum punktum. Já, svo kom alltaf eitthvað svona kennuseglur og okkur. Já, en þetta er svona einfaldast útskýringin. Einmitt. Þannig ertu góður eða ekki? Bara... Mér veist ég var að lélega, sko. Ok. Ég er ekki nógu góður fyrir mín standart. Nei, þú vill vera betri. Já, en ég er samt eiginlega hættur gólfi. Kemur þetta ekki allt með... Aldrinum, fer maður ekki að fara að spila meira og meira gólf alltaf einhvern veginn. Jú. Svo verður maður 70 ára bara. Svo er ég svo erut með það svona eitthvað, er einhvern fókus á því gólfi, veist, ég er alltaf bara svona, hugsa um svo mikið annað og er alltaf bara geð, veist, ég er svo út allt sko í haustnum eitthvað. Já, þú vilt svolítið vera svona gæðin sem fókusa bara einu hlut, já. Nei, veist, ég, það þarf svolítið að vera það í gólfi, það að vera svolítið sennaður á því bara, það er eitt tök í Já, sko, svolítið svona seinni árum, sko, svona, þegar ekki menntaskóla, eitthvað, svona, grunnskóli kom, eða svona hugsa tilbaka, og svona grunnskólin kom svona smá auðveldra fyrir mig, svona þurfti basically ekki að læra, ekki að svona seti í tímanum og svona meðteki og svona, það var svona micromanager í grunnskóla. Með grunnskóla, svo, þú veist, svo tíundu bekk og nýndu, ég læði ekki neitt. Nei, en þú veist, maður svona ekkert meginn. Hver, ég gerði ekki neitt, sko. Nei, en svo það er maður virkilega með eins og bara hugsa eins og í menntaskóla. Já, svo fer maður, já. Virtir virkilega að leggja á því okkar. Getur fallið í tíma, já. Já, þú veist, þá bara fór gerit, sko. Já. Ég var mikið að svindla, sko. Aha, já. Varstu því? Nei, það var bara raskeldur Nei, það var mjög slakur íslensku kennari, þetta er Símon Gekkjaður, sko Exposan bara Já, það er hann bara kongur, sko Já. Og ég, við satt, ég og félagi minni komist ekki í prófið Já Sem hérna Og hann að við, þá svo að tími bara daginn eftir eitthvað Og við áttum að taka prófið En hann sendi okkur í stofanum við hliðina Skilur við svo, þú veist, við varum ekki að trubla tíman eða eitthvað Þú veist, þau voru að fjalla, fara yfir prófið eða eitthvað í þeim tíma og við áttum eftir að taka ég fer í íslensku tíma fyrir hliðina ég er alltaf bara það er engin að fylgjast með mér ég er bara að taka prófið í fullt okkur öðrum krökkum og gæðin er bara að kenna þú veist eitthvað allt annað en ég er að læra og ég er alltaf tek bara upp símán og byrja eitthvað og þú veist og ég held bara gæðin sé ekkert að pæla í okkur skilur og svo bara allt hinn bara hello, hey stop segi gæðin eitthvað shit Símon, hleypir við hérna svona og Símon mjög slagur gæði svona, er það gottu hérna og svona kallar við alltaf bekkinu og ég svona, fuck allir krakkist, það eru yngri krakkan sko, hinn bekknum eitthvað, ég svona hann var reyna í Símonum að svindla var eitthvað nefandi að segja þetta? Nei, og þetta var kenn já. Hann var í nefandi að svindla og hérna og þau standar sem ég dyr ekki hérna og ég sé svona einn eitthvað, Símonum svona, með kaffiballum að slagur eitthvað hann tók að með símar sko já, hérna, hinn gerði hann eitthvað já, ekki bara legur hann að klára prófið sultu slagur bara þannig að þú veist já, ég hef alveg verið böstaður sko. Og náður er prófinu það? Já, síman var drullu saman Svo bara gefum honum fimm Já, það var, þú veist Manstu upp hvað það var? Þetta var saga sko ja, var svona, Napóleon Ljóð heitir ekki hennar það er ekki Davíð eða eitthvað það er eitthvað ljóða tími sko. Þá er þetta alveg svona rútt Já, þú veist, og ég veist, svo var ég alltaf eitthvað svona maður var að fá prófin send og maður var að fá hérna rítgerir, gamla rítgerir og breyta nafninu og svo var ég alveg börst af það líka sko. En það tók ég framhaldsskólan á 4.5 Já, þú klarar það í hvað skóla? Ég klarar Flensborg Svo einu sinni reyndar í grunnskóla þá var ég bestað að feitt sko þá held ég að vera svaka smúð þá hérna var ég að taka á mig fyrir bekkin að hérna þegar tengi við þetta eitthvað svona en það ég gleymdi húurinn minni þannig að það er ekki líklaðan að kenna það er líklaðan að kenna honum niður í umsjónu kenna honum mínum og ég fer upp á aðra hæð sem ensku stofanir og þetta var bara eitthvað strull tilurinn og ég bara eitthvað svona fer inn og hérna er að ná í prófin fyrir hérna
krakkana skilur fyrir hérna eða bara strákana eða eitthvað skilur og er bara, veist, hún átti að vera á neðri henni bara ennþá henni stóð og ég bara svona lappa út stóðunni og bara svona lappa beint í smett á henni hvað ertu með? Hvað er hún að henni? Þá bara fattar hann að ég bauðst eða sko shit en þú veist það var eitthvað afleðingar að svo er eitthvað afleðingar svo bara hætti svo nei þú veist ég man ekki hvort ég eitthvað straffi eða eitthvað það er svolítið alltaf bara hætti svo ekki gera þetta og svo bara ég samt var mjög hrættur alltaf við man ég var hrættur við skólastjórnum nú okkur eða þú veist ég bara svona virðingu fyrir honum sko ég svona vildi ekki fara til skóla sínum ja, og skamma fólk neða bara það var eitthvað presens í honum svona hann var líka sko hann var líka þjálfari minn sem sagt hjá Víking skólastjórinn það var berðalega respekt já og ég var alveg svona það hann vildi ekki hanska mig nei það var alveg hann sko það var svona alveg og veist ég skil sérstaklega í hérna unglingadeildi sem ég var byrjar að fara aðeins á meistarflokka hann var líka þjálfarin minni meistarflokki og skólastjórinn þá var ég bara fuck já, þú getur ekki uppsetta hann sko nei en það er líka bara þú veist hann þegar maður var yngri hann var alltaf saman í skólastjórinn ég var svona það er ekki að minna það er svona já. Langaði ekki að fara til skólastjórinn fórstu ekki ofta jú, ég fór alveg skilur en svo en skilur þið svona hversu veist, oft? Mjög oft mjög oft voru ekki svona stopp með þær hjá ykkur voru með það var svona stopnir. Áminning ja og íbarsta já rauðir já alltaf skrifa nafn með svona upp á töflu ég held ég fæk bara einu sinni áminningu ég var bara svona maður komast að henni ég var bara svona já ég var annað okkur var svona miði og svona þú veist svona 3 strikes já einmitt fæst ekki að koma í þessa ferð og 5 strike þá fara ekki í þetta no, ok shit bara múti ykkur 5 strike eða 3 strike þá var ég þurfti að þrýfa allan hérna matsalinn og eitthvað what já það var smá brutal það varst alltaf bara að skrupa matsalinn bara ég get alltaf skilur neða, lentur í lentur alveg í sko ég og Óli vorum ekki alveg þannig með skólastinu sko neða skólastinu hans að bá pappan sko já, meinar það var eitthvað svolítið leðal fyrir mig fyrir, ég held ég fór einu svona eitthvað ekki til pappa jú, mér minni það það var bara eitthvað svona og það ég var líka alltaf heim með honum sko þannig að það var svona já. Bless það er ekki svona smá bara nóg hvað gerir þú það? Ég var alltaf fyrir eitthvað sem ég gerði ekki sko Gaur. Það var alveg smá það var fucking má bara ef allir voru að tala það var bara svona já þú ert oftast upp á töflu þú eða bara svona var bara svona já djöfullin já það veitu hvað akkur var ekki það var bara eitthvað svona freyma ef eitthvað oft mikið eitthvað sem gerðist já. Og það vissi ekki einhver gerði það þá var oft freyma eftir ekki bara mig bara veist, minn svona vinahóp skýrur kennarar eru bara með svona targets þeir eru bara já það var gangavörður sem freymaði mig eitthva og þá og ég var ekki þess að ég var fjarverandi já varst ekki í skólanum ég var ekki í skólanum og hún var busted sko það var fokkin vandræði hún þurfti að biðja mig afsökunar eitthva Jesus já og betur fyrir hvað var hún bara að spreya bara vegginn og svo bara heyrðu að Patrik gerði þetta já fyndi að segja þetta við vorum eitthvað það var eitthvað sambandi það eitthvað svona já eitthvað svona krota vegginn eitthvað svona dæmi varst að krota Nei, ég man ekki nákvæmlega hvað það var Þetta snerist um eitthvað svona skemmdaverk eitthvað svona Maður var bara krakki og bara, þú veist Já Varst það var svo mikið að stela það? Nei, ég var aldrei tengt við það nei, ég ekki tengt Það er skrítin fík Ég hef alveg heyrt svoleið, sko Ég skilja það er margi með þessa fík, sko Ég myndi búið í bandaríkjunum eða eitthvað þannig svona sem ég bara fellinni kráti Ég myndi búið í bænum til þeimis Það sem við byggum á Selfossi Það er bara tíus manns og það bara Já, þekkja mann allir Þú gerir eitthvað þeir, það er mjög óþægilegt, skilur við Það kannski myndi ég skilja það Það kemur bara íbúar á Selfossi Facebook-grúpuna Þessi var stelna, maður bara, fuck Smá ég veit ekki sko og svika mér svona spilafíkn þetta er eitthvað svona röss eitthvað já herðu heldum áfram spurningu já einmitt já hvernig verður maður pretty boy tjókó eins og þess að segja sagði ég hiti smá peningar og hvað var það ég manna ekki góð hús sagði já ég segi þetta var bara bull skilur bara eitthvað þegar sem ég vissi að fólk myndi eitthvað er það bara breytast hann neini þú veist þetta er ekkit mér er bara hvet alltaf stráka um að hugsa um sig sko okay. bara eitthvað að þú veist bara, já, drífa sér ég raka með hvernig degi og setja raka krem og þú veist, þegar með rakspíra og bara svona veist,
þú veist að selja sjálfa það skilur og ekkert bara eitthvað, þú veist, og þú horfir í speir og það er sjálfsmynd og bara, þú veist, ég held að sé alveg mikilvægt að, og þú veist, ég get alltaf að tala með þetta sjálfstraust er svo mikilvægt að þú veist, það gefið er ákveð þú tapar allavega ekki á því að líta vel út og vera snirtilegur það er bara ekki séns en það er þetta trullu sama og mér er alveg sama líka en þú veist, ég er sem bara er að hvetja fólk til að gera því ég held að það virka vel fyrir mig sko. Byrjar í grunnskóla, hvenær byrjar að þrýma nei, ég mynd segja menta sko. Í grunnskóla var, voru við vorum svona geð stektu vinahópur sko, og það var svona það var allt asnalegt þú veist, og það var asnalegt að vera fín það var asnalegt að mæta gallabuxum þannig að þeir átti að vera sama það var cool að vera drullu sama. Þú hefur verið bara að prýpa og tjóka að fá því. Ég var að springa þannig, sko. Mér langaði að vera, þú veist, í söngleiknum og eitthvað grís. Já. Það var alltaf grís söngleikur í tíundabekk. En við vorum svo stór vinnábur og þá sótti engin umneitt eða gerði engin neitt skemmtilegt eða gerðist ekki neitt skemmtilegt í grunnskólanum. Þú verður svona outcastið, ef myndi gera það. Já, og ég er svona outcastið, skilu, að því það var ekki cool að vera. Nei, og þú veist, við vorum svona stór vinahópur og bara svona, þú veist, þú átti bara að vera veist, og við pældum með þess að í því ársatíðinni í tíndabæk að mæta í joggingbuxum á ársatíðina þegar var ekki já. Cool að vera í jakkaböndum og þú veist og það var svona get þetta var get toxic sko, þannig að ég bara rifið upp þetta er bara trauma sko. Ég held að séu mjög margir sem svona fá ekki með þetta að svona embracea sjálfum sig út af svona dóti sko. Fá ekki finna þú kannski vilja að vera tónlistamæður algjörlega en sko. Það bara er ekki nóg cool fyrir grúppuna eitthvað svona rugl. Ertu ennþá í þessi grúppu? Já, þessi, þetta er bara vinur minn og grunnskóla já, þetta er bara þroskast minna, vinur minn og grunnskóla til að finna þetta að hann er til að með samt gugguvættina búin að gleyma þér, undir Karel og þess, hann er bara bekkibróður minn til margra ára sko, þess, en við vorum alltaf cool ekki, bara til að vera að pæla ykkur tón þess, bara þetta er bara maður þroskast þú sagði svolítið líka yes, en það var svona fólk sem sagði að þetta væri ekki cool hjá þér svo voru jafnaldreinir var ekki, þú veist, svona jú, þú veist, þetta er alltaf svona veist, unga fólk er oft svona kannski fyrir að pikka upp eitthvað svona, ei, þetta er, þú veist, og svo þú veist það þarf að vera smá hugur akkur til að, þú veist, vera bara eitthvað svona eins og þegar ég kannski ekki fyrst upp á sjónusvið að vera bara eitthvað svona hei, þessi nettur, skilur, ég man eins og til þess að Gíslipálmi kom fyrst þegar Gíslipálmi er, þegar hann kom fyrst á sjónusvið þá voru ágæslega margir að heita á hann og mér fannst ekki að netta vera að finnast það nettur veist, bara eitthvað svona, að því mér langaði að vera á móti og svona, svo byrjar þetta eins og sannig, skilur svona, ég kem fram og er svona get svona átter og svona, og ég fólk er svona, ógæslega margir sem sögðu að Pyrirbótt sjokk var að leða slag og sem eru bara svona veist, bara svona kunningara félag mínir sem eru, sem ég er ekkert eitthvað erfitt að viða við dag, skilur, þeir voru bara að hugsa veist, þetta er líka bara þeirra eigi insecurity skilur, þeir vildi ekki að ég myndi að gefa leða slag þeir kannski heyrðu ekki að þetta var gott lag þeir voru svo stressaðar að hvað öðrum finnst skilur, þannig að var mikið þessu svona instarhing eitthvað svona, þú veist hvað það gera svona, já, alveg fullt sko en svona samt voru svona flestir sem sögum verið okay, Pyrirbótt sjokk var gott lag skilur, já, okay. Og þá bara svona, ok veist, ég var alltaf bara svona senda á strákana bara demo og demo og ég fekk alltaf svona já, ég fíla þennan bara voru alveg honest þeir voru alveg svona þeir voru alveg þurfti ekki að vera honest skilur, þeir bara svona hvað eru joggingbuxurnar nei, þú veist þeir þurfti ekki að vera það var ekkert pointi að vera honest það bara veist, expression er að sagði allt og ég bara svona ok, þetta er ekki gott en þú veist, það finnst mér líka mjög mikið að vera ekki bara með yes men eða bara, þess að fá kritik og sýnir hverjum eitthvað segir að segja eitthvað svona það er bara svona, þetta var uppáhaldspartur með eitthvað svona og það var en ég meina, svo er það líka bara skoðun allir með öðru skoðun og allir með öðru stíl og allir bara svona, þú veist. Þú veist það er margt sem ég geri bara eins og sem ég fæ ekki eins og álitt annara en veist, oft, veist, eins og til dæmis eins og coverið að skína þannig að myndina mér og loga og hlaupi alveg með ský þú veist ég fekk ekki álit, ég veist, Adam Páls hérna, félagi minn reyndar átti svona smá hugmyndin að þessu og var svona en veist, það er sem ekkit gott að vera bara eitthvað hvað finnst þér fá alla skilur við kannski að vera með eitthvað svona vera með svona ring svona. Vera með eitthvað svona, þú veist, heru, ég veit að þú give it to me straight skilur við en þú veist hvað ég segja, þú veist, bara svo hefur fólk líka alveg rátt þessu skilur
Já, algjörlega. Þannig að það líka snýst, bara einhvern veginn að hlusta á innsæði sko. Snýst þér og glalparum sem þér finnst þér lokin bara svona þegar þið finnst nett og minnst þér og einhverjum eins og sagðan öðrum finnst þér og nett og þér finnst þér nett. Og líka bara þessi mér svo mikilvægt mikilvægt eins og bara selja fólki að prífbóti okkur sér gott lag. Þetta vera bara, veist, sem ég var bara að spila í einhverjum partíum sem ég var ekki búið við sko, ég bara mætti og spilaði, mætti upp á svið og bara söng lagið bara með confidence en þetta væri gott lag. Þú veist, það er búið að selja þér að opna með þessu góð mynd, skilur við, af því allir segja, nei, ég veist hvað ég meina, ef þú fattar að mig, þú veist, margir hlusta bara á tónlist bara því hún er þarna, eða því hún er bara, það hefur ekki eins og skoðum, bara já, herri, þetta lag er vinsælt, skilur við. Bara consumer. Við erum bara kindur, skilur við. Ég var að koma í bíó um daginn, til dæmis, og þá var óslega mikið röð úr, það var að opna mér eitthvað, og það var einhver gaur sem opna svona exitlið. Já. Eða svona emergency. Já, og allir bara allir ætla að fara þangað til að kemur fyrir að gå út og ég þá svona röð eftir mér og ég ætla að fara og gæinn komur eitthvað, nei, sorry, ég vinn hérna og svona var lokað á mig og ég svona fór í svona akkur var ég hlusta hvað hann segi. Já, mitt. Veistu, akkur má hann fara nú þegar vinnu hérna, hann var nýkomin í bíó. Já. Þú veist hann vinn hérna. Það má hann ekki teka. Já, var bara sýninga. Það var bara sýningun, skilu. Já, ég vinn ég það, ég má gera það. Því allir eru að fara svona í ykkur kinda röð út en að því hann fór hann það, ég bara svona okkur verið að hlusta hann að gæja. Því hann sagði mér það. Eða, veist hvað ég meina, skilu. Já, og svo fylgir mig það samt. Já, og svo fylgir ég röðinni, bara eins og ykkur kind og ég bara svona fucking pirra þetta sjálfum mig bara. Það er að fara bara út með það sama exit og hann gerði því, skilu. Hvenær er næsta drop? Er eitthvað planað það? Er það bara svolítið ennþá Shit, riding the wave of skína? Er aldrei nóg fyrir fólk? Það er alltaf að næsta. Já, þú veist, ég veit ekki, ég er svolítið, ég er bara smá bara svona að hugsa núna hvað ég ætla að gera næst, sko, hvort ég ætla kannski að droppa ykkur stóru projecti á næsta ári eða kannski, ég veist, ég það ekki vörina þeirna. Já, það má, sko. Það er svo whack samt, sko. Mér finnst þetta ekki eins og gott. Akkur það er þessu? Þetta er bara fíkn og þetta er bara ógeð. Hver, ég fæ bara svona kvíða. Hver kynnt er fyrir þessu? Ég var aldrei, ég var alltaf mótið í nikotinni og ég skildi aldrei einhver fólk var í nikotinni en svo byrjaði að veipa. Já. Hættur að veipa. Mm-hmm. Það er gott. Ég held að það sé fucking hættulegt. Það er ógeðslega hættulegt. Ég er hættu því og get stoltur satt fyrir því og ég er svona. Ef þú ætlar að gera eitthvað, gerðu þú þetta? Ég er að segja það, ég sagði það svona. Ég er bara að hætta. Það var svipa svona, ég er bara að býja þessu momenti. Ég var að ok, ég ætla ekki eitthvað að ljúga. Ég, þú veist, ég er einhver með veip í kringum mig eitthvað svona og ég svona, er einhver stara sem er fólk að jamma og ég fæ mér alveg veip, skilur. Bara jamveipi? Eitthvað svona, þú veist, eitthvað svona, fæ mér alveg einn og einn púffa, skilur. Ég, ekki dæma mig, en ég fekk svona, ég var þetta á Krít, ég var horfði eitthvað TikTok og ég sá allt henni bara eitthvað svona, eitthvað TikTok og gæði öndunum vel og eitthvað svona. Ég var með mér veip og ég var búin að, ég fann það, ég var á Krít og þá var ég svona, var ég bara svona keðjukraft veipa. Ég var bara með veipi upp í kjæftum allan daginn og ég fann bara, mér var að fara að líða bara ekkit eðla illa. Ég var að horfa TikTok og þetta kemur upp. Þetta er kannski ljótt að segja þetta, ég er upp á svölum, ég kasta veipinu fram og ég bara svona, ég hef ekki keift mér veip síðan. Nei, vel gert. Þannig að ég er svona bíð eftir, ég bara svona fái hérna og ég kasta þessu. Við erum þetta að fá mómiði, já. Og þú veist, þannig að því en svo það er kannski lélegt í vinum minn eitthvað, ég er hættur að kaupa lummi og svona alltaf að fá lummi og öðrum og er eitthvað bara með lummi kjöldum allan daginn, sko. Að þetta er líka svo aðgengilegt, skilur við. Þetta er bara hérna. Nú hvað er þetta? Í dag? Já. Svona 5 eða eitthvað. Vá. Wow. Er það mikið að? Nei, það er alls ekki mikið. Nei. Ég þekki, ég hef aldrei prófað svona. Ég sé fólk sem bara situr upp í sig, tekur þú 2 mínútur, situr aftur upp í sig, bara þú sem er bara búm, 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 tekur 5 bara klukktíma. Ég svangur, sko, þannig að ég er svona. Það fyllir í cravings. Já, það fyllir í cravings. Tökum nokkra spurningu viðbót og svo getum við að fara í þetta. Ég er ekkert stressað. Nokkra spurningu, þetta eru 40 spurningu. Þetta er enda líka sem við vil spyrja það. Hvaða lag heldur mest upp á? Hvað er svona sem heldur mest svona fyrir þér? Við kunum tekið sem bara speedrun. Gugguvatinn. Gugguvatinn. Reynda, það er fyrsta lag sem ég svona actually svona dilla hausa mínu við eða þetta var svona takturinnu mitt, ég fíla það ágæstlega mikið. Þetta var bara svona, þetta var svo skemmtilegt, þú veist hvernig það var til, þá vorum við eitthvað beat og ég og Andri, bekkjubróðir minn, vorum við eitthvað að reyna eitthvað lag og var eitthvað svona og það var bara eitthvað að ganga upp, þannig að hann tekur RPM-ið sem er, þú veist, beats per minute, já. BPM, sorry, tekur að setja upp í 150 eða eitthvað. Já, bara ágæstlega mikið. Og hann eitthvað að gera eitthvað og eitthvað svona, heyri eitthvað og eitthvað, du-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 
kaffi brútt, skiljum við, það verður bara til svona að guggu vaktinni og svo bara svona, við erum eitthvað að hlæja og svo bara fer ég heim að hlusta á það ég bara, þetta er fucking lag sko. Ferðu ekki alveg svona galsa í stúdíunu, verður ekki bara, er þetta ekki stundum þú búin að vera maður er í þessu fyrir þetta að þú farið þess að særisbæðin tilfinning og bara svona þetta er geðvegt og þú ert eitthvað svona þetta er fucking geðvegt lag, skiljum þannig að þú veist til þess maður sem að minna sjálfum sá það skilur hvað af hverju maður er að gera það það er fyrir þetta einmitt. Fyrir hana já momenti bara já, það, fyrir... veist, þetta create þú veist, að, þú veist því menn að tala að þú verður alltaf að vera að þú ert ekki að sinna þig creative hliðinni á sjálfum skilur sama hvað er skilur þetta er að vísu eitthvað creative og bara þú þurfur alltaf að vera með eitthvað creative í gangi í lífinu skilur og alltaf eitthvað það því annars bara funkar heilin ekki rétt sko. Var ekki alltaf að vera að hafa þrjú áhugamál eitt sem er gott fyrir þig, eitt sem fyllir í þannig creative dotið og eitt einhvað sem var ekki bara einhvað sem gefið pening það er speedrun, bara tíu spurningar smá hraðarspurningar bara og hendi það bara ég ekki að tala sem ekki sko. Ég er alveg slagur sko. Ok, það tökum við bara hver er tattúartistinn? En þetta er Haukur Færsæð sko. Ok, er sált að fá tattúið? Ógeðslega vant maður er það? Er þetta ekki samt ekki tattar? Þú ert alveg Jó, baki er viðbjóður sko. Ég heyr það reyndar, Já, þú veist, hitt er piece of cake sko. Eru bara, við ekki að fara tveir fellartattú? Nei PPT tattú það er eitt kom með hitt og klubum tattú og eitt kom með PPT tattú Það var investment sko, Jesus Bara að fá tattú okkur með öðrum Ég sé, það fekk ekki þessi tattú að Rikka G Nei. Þannig að það var eitthvað leikur eitthvað, ef þú tattu hann á því þá færðu þetta þess að innegna eitthvað rugl Það er brjála sko Bara andlit Hann er bara að leysir að þetta af bara morgun Það er ekki Leysir virka sem það er ekki Það er ekki Það er auðvitað að segja að þannig að gera sko Hver Leysir er alveg bara svagli Já Ok, ok, tattu yfir hann þá Það er, já, kannski En já, ekki bara næstu bara Patrik Ekstan Daniel Kollapsun Já, Það var ekki geðvegt Þannig að sendi þetta á hann Við erum alltaf eitthvað að hótaði að fara eitthvað upp í stúdíu og... En veist Hvernig mjög spesst að gera þetta er svona að, veist, Ég veit ekki hvernig aðrið artist að gera þetta Sérstaklega eins og lendi ekki sem er loga Já, Að vera með eitthvað tilbúið project Og vera heru, þessi artisti geti passa hann að þetta Já. Ég með eitt lag í byggjar sem að Kannski ég ætla ekki að segja nafni á henni En veist Sem að hérna Afsaki sem ég ætla að fá okkur ég fannst bara svona herrið að vantar eitthvað stelpu orku þannig að það er svona ég held að það sé kannski meira the way to go og líka spara tíma og eitthvað er ekki átt að skert það þú veist þú býr til að og svo bara svona já þessi myndi passa inn á já ég var logið komist að því the hard way sko. en skína var til hann þannig að já ég menna þú sér ekki átt að skína núna pace off sko smá er fíla smá fíla maxi back 120 Já, var það var fótbolta tímabilið það? Nei, það var, ég var hættur fótbolta og alltaf eitthvað crossfittari Já, og svo hættur við bara Já, þessi bara, veist, ég var alveg fyrir góður crossfit skilur en bara, þú veist, þetta bara, ég búin að tík lengur Áan Versace G-streng? Nei, ég var Versace sund skilur maður Já, ok Jó, líka Versace nærbúrsur, ekki G-streng, nei Er það gott að G-strengur að Gestringu, ímyndaði bara að fá eitthvað upp í raskata Ég veit ekki maður, ég er kannski þetta þægilegur gestringu Já, prúfa það, láttum við svo vita hvernig það var Já, mér, kannski prófa Já, kannski Þetta var Arnór, ekki, ég held að Jú, þetta var hann að Arnór, tók upp fyrir ykkur Uppáhalds giggið þitt Kótilegt hann var Ég bara núna Six Voru þið það? Þeir eru frá samt þessi Nei, ég var á Ítali Með langið minn Menn okkar svo mikið að fara Hver það var sick Ég hefði 100% verið að mynda þar Hefði ekki á Ítali Það var sick Þeir heitir þú að vinn minn Hann heitir Rúnar Hann er að vinna hana Já Mannst ekki eftir hún Mannst ekki eftir Rúnar Var ekki stemminga? Ég veit ekki, ég var ekki Ég trúi Ég er bara Ég er svo bara hérna tónleika maður ég hef mér inn að taka myndir hana sko, ég hefði reyna að vinna hana sko. Verið að gera eitthvað svona vídeo herri, nú kemur kærasta mín, getur þú gefið Einar einhver fashion tip, takk er þetta ekki að virka? Yeah, það er eitthvað í gangi henni það er eitthvað í gangi henni þetta er af henni, sko, þannig, ég veit ekki alveg hvað ég er í sko. Nei, fashion tip, ég held að menn bara þú veist, ekki fara að vesla með kærastuninni
Nei, trúum, ég fór með henni að köpa með buxur um daginn. Nei, og hvað gerði hún? Hún fór með mér strax í, þú veist, í Nike buxur og ég bara horfði á það bara 11 skall. Ég bara er ekki, þú veist, New Yorker en að hljóðan sem kostar bara 3 skall. Á sum buxur bara. Já, já, já. En veist, fílið er ekki alveg sama að vera í Nike buxum. Ég veit ekki, þú veist, ég er í fötum alveg þannig að byrja bara að fara þetta að mér, sko. Já. Það er alveg það, sko. En þú veist, ég þarf ekki að vera dýrt, sko. Ég þarf ekki að vera í HM og Söru og Vigdei og öllum þessum búum, sko. Ég þarf bara að vera í útlöndum. Ég er svo kærulegs í útlöndum. Þá bara, þá get ég keft mér, þú veist, polo, polo skipt eða eitthvað svona rugl. Þú veist, hata að kaupa polo, þú keftir polo og svo eyðilega hennar bara viku eftir. Fucking penandi. Þess vegna vil ég ekki að dýrföt og það er mjög góður sullum. Nei, ég er ekkit eitthvað talsmaður fyrir því og þótt að ég er í alveg dýra hluti að ég er ekkit að segja fólki að eitthvað að það sé eitthvað til þess að vera, þú veist. Já. Þú veist, ég ætla ekki að reyna eitthvað að bulla hérna. Rændur þess að byggsum að eitthvað manni bara? Nei, þú veist, þetta er bara eitthvað, ég held að þessi byggsur úr á Asos eða víti eitthvað, ég manna það ekki, skil. Já, já. En þú veist, bara you do you og þessum til lífi vel í og bara svona, kannski, þú veist, að því það er eitthvað svona að vera, þú veist, að vera í fersku fytti, skilur við, það sé fest, skilur við, það sé Ég er þetta fekk alveg að mámið þegar getur þessar buxur, þóttir hvertu þrjóðu skall varum þetta er nýja buxur. Já. Hvernig buxur var þetta? Þetta bara eitthvað New Yorker buxur, sko. Jogging buxur þá. Jogging, ég er bara með. Já, engar jogging buxur. Ég kannski getur ekki eitthvað alltaf gott fyrir plánunduna sem við erum að tala núna, en þú veist. Who cares, maður? Come on, auto buxur, no, myndi ég segja. En þú veist, ég held að þetta sé ekki vandamáli við climate change. Nei, alls ekki, sko. Bara 0%. Þetta er eins og ég var skammaður fyrir að nota ekki, veist, ég einu sinni bara ég var krakki og veist, var heldur bara eitthvað hérna, tók alltaf hanglaði bara, tók alltaf nýtt hanglaði notaði, sett það ekki á afninu og eitthvað ég gera það, já, veist, ólega það brjólast eins og þeim og ég bara svona ég alvöru, þú veist ok, en ha, þú veist hvað er þetta í alvöruinni, þú veist, er ekki það er starri vandamáli þetta sko þetta er ekki, vandamáli þetta er ekki på climate change, þetta er upp að bara þú veist, getur alveg notað að þreysla já, þetta er heimskulegt, skilja, ég fæ climate change hérna mér er eiginlega orðið samum climate change þetta moment sko, nei, sko málega, þú veist, við getum í gert neitt í þetta eru fokkin stóru fyrirtæki eitthvað rugl, þau þurfa að breyta hætti að fokkin taka okkur plastskeiðan og plaströrin og eitthvað rugl andjóks, ég er að vera plaströr ég er að brjála þær á fokkin rörum og skeiðum það eru plaströr, huge plaströr á hann að skalla það geðu þetta að vera shake og maður er bara svona yes ég hætti á með shake og hypp út þú getur ekki drukkið shake með pappur það er ekki hægt það er ekki hægt ég opna alltaf shakeinu og drekka bara svona já það er ekki nóg gott ég tek sko ég byrja að taka þrjú þegar ég fyrir bíó það byrja að taka þrjú pappur þú veist það er ekki bara jafn slæmt þú veist það er að taka fjögur að þrjú pappur en er ekki slöss í en það er svo leiðis ég stil og það er vinnana það fæ ég bestu þannig slössi og líka bara einhver byðum að þú veist við erum stundum með plaströruna þá er ég bara svona já þú veist bara, mér er drullið sama Það er að mæta bara með álrör bara eins og það er margir sem gera það það er galið mér finnst það ógeðslegt að vera með alltaf sama rörið mér finnst það ógeðslegt og það er sumir sem geim bara gafla og nýfa í bílinu sínum og okkur rugl sko. Þetta er bara rembingur skilja ég veit ekki með það sko það er fyrir næstu já Fena fyrsta löngunin til að fara í stúdíó og hvað varstu sko eins og sem ég að tala að ég veist, langa alltaf að fara í stúdíó bara sem einhver grín eitthvað prófa og svo bara svona, fókast já og svo bara svona ferja á mækin og ég svona þú veist fatta svona stil ekki segja fatta hvernig það virkar en svona skapa eitthvað gera eitthvað skapa eitthvað þú veist syngja eitthvað þú veist ég man eitthvað fyrsta lagalinn sem ég syngja eitthvað fer fremst í röð já ég er fígúra minn veruleiki er allt annar eitthvað svona þú veist eitthvað svona þnæ þessu og þetta sé svona eitthvað og þrákað þannig eitthvað skilur ég bara svona þá var ég bara svona fuck þetta er geðveikt skilur þetta er geðveikt tilfinning skilur já það er ekki gott að hafa þetta krátt í stúdíu svona til að hefna jú það er geðveikt að hafa smá svona þú veist stundum gott að hafa bara eitt skilur eins og ég var með Adam Páls þú veist hann er hann talar inn á segir hann í byrjunin að býta wow hún er sjúk í mig og hann var eitthvað með upp í stúdíu og við varum eitthvað bara að gera eitthvað hann svaði bara til að það skilur gott að hafa eitthvað homies með bara upp á svona eitthvað svona stemming og orku sko hvað? Er bara næsta spurning en spurningar eru bara búna sko nei jú þetta er allt sumar spurning og allt sem við erum búin að snesta og ég skipa yfir þær og líka sumar sem eru bara svo barnlegar að einn enningar sem já ég skilja alveg bara eitthvað svo leis já þetta er bara komið fínt maður mér langar bara að spyrja það einu þú veist þú er svolítið að gefa út singla núna og eitthvað þú gafst út plötuna er það þá
PPT hana EP á okay. Er eitthvað plötur í minnslu, þú veist, eða þú veist langa að gjóð plötur? Já, þú veist, ég er svona það er svona eitthvað pælinga með núna hvort að ég er næst að droppa eitthvað starra projekti, sko. Já. En veist, mín, bara svona ég er svo hrættu við það því, þú veist, þekkja bara sjálfur að mér er svo mikið commitment að hlusta á 8-10 lög, sko. Veist, ég er bara ekki sjálfur ekki mikið attention spam í það, sko. En þetta, svona, þetta finnst mér alltaf að vera svona stæðsta listavörki eða einhvern svona eins og sumir eins og Jó Pío og gera bara svona listavörk og plötu, skilur við. Þessi bara öll lögin tengjast einhvern eða svona einhvern svona rugl. Já, og, en þú veist, mér finnst það líka ofta svo mikið oft, þú veist, ég nenni ekki að vera að rembast við eitthvað listrana tilbyrði, skilur við. Ég er ekki að gera þetta til að fá eitthvað, þú veist, ég er að gera þetta fyrir mig fyrst og fremst og þeir sem fíla það sem ég geri, ég nenni ekki að fara að gera eitthvað svo að einhverjir aðrir fara að valida þetta mig, já. Þú veist, eitthvað, ég bara gera hlutina sem ég vil gera, skilur við. Einmitt, skil. Þannig að, þú veist, mér er drullu sama á þetta fólk telja engin sem listamann eða eitthvað, skilur við, bara tölu tala, skilur við. Já, er það ekkert svona, svona, þú veist, þú verður ekkert hortir við að fá plötu í hendunar frá þér, svona, þú veist, bara vínur plötu? Jú, en veist, það er alveg cool pæling, skilur við, en bara eitthvað svona, eitthvað, er, já, hérna, þú veist, ber, það verður að hafa upp á endi, miðju, eitthvað, þú veist, eitthvað, segi það núna, skilur við, en þú veist, ég er, hvernig ég hugsa þetta bara, er að gera bara gott lag, sko. Já. Þetta er gott lag. Það er líka geggjað eins og bara virka með skína skilju, mm-hmm. Gott að gera bara singular líka sko. Og já. Ísland er svolítið byggt þannig við sem er. Já. Það eru bara svona allir að gefað singular einhvern veginn. Já. Það er meira svona úti sem bönd og að gera plötur og eitthvað. Já, en ég held að það sko, það verið EP eða áttalaga tíu lög, ég veit það ekki. En ég held að sé, kannski kemur einhvern annar single fyrir það en ég svona hausinu mér er smá þannig kannski, ég er það, okay, kannski að vinna einhver aðeins starra projekti en ekki að sé einhver rembingur sko. Myndir þú leika myndir þú leika í bíómynd eða einhver þáttum með eitthvað? Já, ég skil ekki okkur er ekki búin að fókin ég get leikið sko. Er það? Já, ég bara veit okay, en þú veist, ég leika bara svona típa veist, ég fóin í tónlist, ég veit ekki að gert þetta en þetta er ókslega erfitt en, veist, ég svona, hvað myndir þú leika? Ég er að skrifa sér, ég skal ráða þetta já. Og myndir þú vera vondugæði, myndir þú vera góðugæði Hvað er ímyndað þér? Ég er svolítið, ég svona get ímyndað mér að það er mjög auðvitað að rekrúta mig eitthvað bad boy, sko Þú veist Já, bara leði ekki á Já, ég held að það sé svona mjög svona Þú veist Þú myndir henda? Já, ég held ekki að púla það, sko Eitthvað pretty boy choco Ráðaði kannski bara sem þig Já Bara cameo Bara cameo Ég bara, ég, þú veist Það er á bakillistanum. Ég bara veit það, já, ég held ég geti alveg púlað eitthvað, ég held ég geti það, sko. Já, það er oft gerð, jesus, það er oft að gerast innan Íslandi, þú veist, að tónlistamenn fara að leika. Já, það er bara. Það er að brjála með GDRN, þannig að hvað er þetta nýrættur? Netflix. Já, en Katla. Já, það var crazy, maður. Bara, það var nett. Það var stórkostlegt, sko. Stórkostlegt. No joke, nei, bara Netflix. Sjóttum að reykja með geðveg mynd, hefur þú séð hana? Hún er góð, þú er að sjá hana sko, gaur þú... Af hverju ekki gert svona íslenska myndir? Gaur, ég er þetta Bara svona nostalgi, vibe, eitthvað bara Ég við ekki henni sko, ég var að sjá hana í fyrst sinn fyrir ekki það löngu síðan En, djú, þetta er góð mynd Þetta er góð mynd? Já Þetta er ekki þetta myndir sem er að leita ykkur fjastringu Jú Það er eina pointi með þetta er... Ég sé skotur þessu Svo fannst mér svo geggjú og fóðaldur mínu að tala um þetta og þá tengdi ég loksins við þetta allt sem þau voru að segja okkar. Það var að gera djók um myndinu og hvað Þetta er geðveg mynd Gókislega góð Þetta er skemmtilegt Já, trúlega, ég ekki síðan Ég nenni ekki alltaf að vera að horfa okkur myndir sem ég fucking verð bara eitthvað kvíðin og þunglir Vist, ég nenni því ekki Nei. Maður líði samt smundum vel sko þegar okkur er gangi gegnum eitthvað hræðilegt í bindinni eitthvað svona þunga tóni ofta svona ég er í stúdíó og kemur svona þungt beat og ég fer að tala um eitthvað svona og þú veist minn automatikli fer heilin á mér að syngja um eitthvað trauma í mín líf og ég svona ég bara svona og ég heyri þetta og bara svona prodúsin eitthvað ykkur já þetta væp mér svona nei, ég, þetta er bara mér finnst þetta bara leiðilegt sko. Myndir aldrei gefa út eitthvað svona aldrei skilja eitthvað svona já ógæslega erfitt með að bara komitta í eitthvað svona þungt dót sko. Þetta finnst mér eitt af flottustu tónlistamenn sem geta gert er svona þú veist þeir opna sig alveg svona bara mikið þeir fá svo mikið heit fyrir það sem mest ömulegt en þetta er bara svo fallegt einhvern veginn hvernig þið sitja bara upp lög bara með sínu reynslu og sínu allt sem við gengum gegnum og hvað þetta finnst mér ein flottustu lög sem tónlistamenn geta gert já, sko. Já, en þetta er ekki mest commercial lögin nei, ég skil það og þú veist auðvitað þau fá ekki að taka mestu pleysin en það stundur svona bara þetta hefur mest meiningu fyrir mig og einhver svona rögg sko. já, þú veist en ég myndi tjekka á slæjana sem myndi búin að gleyma þér þú veist, það er alveg þá
það kemur frá hjartanum skilur en það er enginn hundur stafa þannig sé fólk er bara hér að það er ekkert að fara klubbin bara að hlusta að nei, þvist, það er ekkert að ég er því sér bara ofsett fyrir sjálfum en bara svona ég veit ekki, vill, það er svona skemmtilegt að gera skemmtilega lög maður vill fá bengur maður vill, eist, ég veit ekki alltaf mikið leðilt í gangi í þessu lífi sko, maður vill það hafa gaman sko. Já, eist, sem svona minna sig á það sko, er, eist, við erum minna til að hafa gaman sko. Stemming sko. Og það sem falli orðum þá kannski heldur við endum þetta bara já, ég held að það sé bara ógeðslega flott og bara takk hérlega fyrir að koma ógeðslega gaman að fá því og að spila þig takk fyrir. Og bara takk fyrir að horfa að hlusta og takk fyrir að voru með mér takk, í Tank Tops.